Lôn kalon showroom-showroom moto, ka abéh itôb mandum. Showroom moto, moto mandum di dalam kôb jai, poh 6 ka itôb. Tajak bak bank, Teungku, péng mandum lam bank nyan. Lam bank kon péng. Ah, kan? Na ureuëng meukat keurupuk lam bank. Na. Na ureuëng meukat es cindoi lam bank. Hana. Peue ata lam bank nyan asoe? Péng. Tapi poh 6 seupôt na ibuka bank. Hana, ratusan juta péng dalam poh 6 seupôt itôb. Moto punoh lam gudang, lam dealer itôb. Showroom Honda poh 6 seupôt itôb. Pakon geutanyoe di gampông tanyoe na kios keurupuk ngon sampoe dalam, mugreb hana geutôb. Soe sombong tanyoe ngon ureuëng showroom? Soe sombong awak meukat keurupuk ngon bank? Nyan bék kheun-kheun keu gob ureuëng kaya, sombong. Rupanya sombong tanyoe gasien, meutreue paléh mugreb han tatôb keudè. Nya kan? Nyan. Maka wajar. Watée na sidroe ureuëng kheun, "Sigoe cantik sombong." Wajar, cantik sombong. Nyang hana wajar, tanyoe mata buta siblah capiek, sombong lom. Takheun ureuëng kaya sombong sigoe kaya, wajar. Nyoe nyang leubeh parah, ureuëng gasien sombong. Teungoh mugreb han tatôb keudè, lalée teungoh mugreb, lalée tanyoe keudroe teuh. I gob nyang kaya, moto dalam, péng dalam, poh 6 ka itôb, pakon tanyoe hana meu-eu lagée nyan? Han jeuet keu cuntoh. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, ka nyang lôn keumeung peugah nan teupeue, uroe nyoe di Aceh hana lé lagée barokon ureuëng seumeubeuet-seumeubeuet. Meunyoe meunan nyang na ureuëng seumeubeuet uroe nyoe cuman balai pengajian dan dayah-dayah lagée nyoe sagai nyang na ureuëng beuet. Nyoe keuh dayah nyoe. Ipat keudeh ukeue na dayah. Andai kata na alat nyang jeuet takalon, sungguh akan takalon cahaya tembus sampai tujoh lapéh langét. Nyan ban keuleubehan ureuëng beuet, masya Allah. Bahkan lhée boh teumpat lam donya nyoe nyang cahaya teumbus u la, hai mi eu. Bahagia that, gét that akai abi droeneuh. Abi droeneuh cukôp gét akai, abon droeneuh gét that akai. Abi droeneuh lôn kalon tanyoe muda that ureuëng. Lôn sang mungken kamoe satu layar. Hai silayeue basa Aceh. Basa Indonesia satu layar. Silayeue sang, kan? Mungken kadang tuha lôn bacut atau tuha abi droeneuh BO-BO saho nyan, Betty. Tahu Betty, Dek? Beda-beda tipis. Ka. Gét that akai ureuëng nyoe, pakon gét akai, ci neukalon beuh, aneh tanyoe udeb tanyoe. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Meuninggai sidroe ayah na aneuëk geuh. Watée meuninggai ayah nyan, tugaih seumanoe ayah, peugafan ayah, seumbahyang ayah, tanom ayah, bak soe tugaih nyan? Wajéb bak soe? Bak aneuëk. Aneuëk wajéb seumanoe ayah, peugafan ayah, seumayang ayah, tanom ayah. Bak aneuëk wajéb. Hinoe di gampông tanyoe, watée meuninggai sidroe ureuëng, ureuëng tuha meuninggai, soe geutelepon? Teungku Imum. Ka nyo, nyang tajak lapor bak Teungku, lôn tanyong, peue bapak Teungku Imum meuninggai, peue bapak tanyoe? Ah, bapak tanyoe, keupeue tatelepon Teungku Imum? Keupeue tatelepon Teungku Imum? Meusi teukeudi geukheun lé Teungku Imum, han kuteumeung teumanoe lôn. Na buet ku laén. Nyan aneuëk hana iseumanoe ayah, hana iseumiyueb ayah, soe tanggong desya? Aneuëk. Ubena desya hana iseumanoe ayah, hana ipeugafan ayah, geupeuduek ateueh ulée aneuëk singoh aneuëk payah tanggong. Teunyata uroe nyoe tabeudôh tanyoe, tajak lapor bak Teungku Imum. "Teungku Imum, ayah lôn ka meuninggai." Neujak siat, neujak seumanoe siat. Geupeugafan lé Teungku Imum sampai taseumayang ramé-ramé tapeulop lam kubu. Artinya gara-gara geupeubuet lé Teungku Imum ka glah desya aneuëk. Gét akai Teungku Imum peue hana? Gét that akai Teungku Imum. Hai aneuk meutuwah, beutingat keu jasa Teungku Imum. Bék watée ka preh maté yah keu ka balah jasa Teungku Imum. Uroe nyoe asai na raseuki ka bantu Teungku Imum. Ka bantu, ka jok seudeukah keu Teungku Imum. Ka bloe ija krông keu Teungku Imum. Ka bloe bajée keu Teungku Imum. Pakon nyan tukang seumanoe yah keuh dan kah-kah gobnyan seumanoe singoh. Saboh. Nyang keudua, sidroe ureuëng agam na aneuk geuh, na peurumoh geuh. Wajéb peurunoe aneuk, wajéb peurunoe aneuk miet, cara manoe junub, seumayang, puasa dan sebagainya, nyan bak soe wajéb? Bak ureuëng tuha atau bak ayah. Ayah wajéb seumanoe, ayah wajéb peurunoe aneuk, cara manoe, meujunub dan sebagainya, fardhu ain payah peurunoe lé ayah. Sidroe ureuëng agam na peurumoh, nyan peurumoh nyan bak soe wajéb peurunoe? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong neupeugah bak lakoe, "Bang, neupeurunoe lôn, Bang." Peue ta kupeurunoe? Neupeurunoe lôn cara manoe haid, neupeurunoe lôn cara manoe wiladah, neupeurunoe lôn cara manoe junub, neupeurunoe lôn kiban cara beusah keu seumayang. Yue peurunoe bak lakoe. Meusi geukheun lé lakoe, "Ilôn bék an keuneuk peurunoe kah, meukée hanjeuet kuata nyan." Meunyoe droeneuh hanjeuet, Bang, dayah ka na, tajak u dayah sama-sama. Geuseuôt lé lakoe, "Ilôn han kuteumeung jak." Meunyoe droeneuh hana teumeung jak, neupeuidin lôn bah lôn jak keudeh, bah lôn jak. Geukheun lé lakoe, "Hana idin." Meunyoe hana idin, neupeurunoe lé droeneuh. "Lôn pih hanjeuet," kheun lakoe. "Meunyoe hanjeuet, lôn teutab kujak u dayah." Beudôh jak. Teubiet ureuëng inong lagée nyan jak tuntot fardhu ain. Na nusyuz ureuëng inong nyan? Hana. Na desya ureuëng inong nyan? Hana desya. Pakon? Karena fardhu ain jak meurunoe. Keucuali peureulée kifayah, geuteubiet gobnyan jak meurunoe kostum keudroe geuh. Ha, jak meurunoe PKK. Nan teupeu PKK mi? Peugöt kuéh-kuéh. PKK, peugöt kuéh-kuéh, nyan tugaih ibu PKK. Ahli nyan PKK, peusapat kayée-kayée. Dealer PKK nyan, PKK teumasok peulara keubeue-keubeue. Nyan nyang hanjeuet teubiet. Beudôh jak ho laén hanjeuet, tapi meusi geupeugah, "Gata bék tajak meungajar lé bak rumoh sikula." Jeuet. Hanjeuet jak ureuëng inong, geujak teutab desya. Tapi meunyoe geupeugah gata hanjeuet jak u dayah, desya lakoe kon desya droeneuh, jak aju. Meunyoe meunan tugaih sidroe ayah peurunoe peurumoh, meunyoe lakoe peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk. Seulama gohlom geupeurunoe aneuk meunyangkot deungon syariat Islam nyoe, berarti sidroe ureuëng agam sabe-sabe lam desya, desya geuh sabe-sabe. Geuduek bak keudè, geujieb kupi keudroe geuh, desya geuh. Geuwoe u rumoh geuéh, lam geuéh nyan desya geuh. Geujak geuduek geuéh, desya sabe-sabe. Pakon? Karena keuwajiban gobnyan peurunoe aneuk hana geupeurunoe. Peurunoe peurumoh gohlom geupeurunoe. Meunyoe meunan, uroe nyoe geucok aneuk geujok bak dayah. Watée geujok bak teungku, geupeurunoe lé teungku. Artinya, desya ayah nyang meunyangkot ngon aneuk ka glah. Berarti desya gobnyan ka geupinah lé Allah. Pakon? Ka geutanggong lé abi, ka geutanggong lé abon. Karena aneuk gobnyan ka na ureuëng puru. Gét akai abon peue hana? Gét akai abi peue hana? Ôb gét akai. Pakon geupinah desya bak ulée droeneuh hai ureuëng agam? Ho ayah geupinah desya bak ulée droeneuh nyang khuet payah neuéh lam nuraka cukôp treb gara-gara hana neupeubeuet aneuk. Tapi ka geutem tanggong lé abon, geutanggong lé abi, geutem seumeubeuet lé abi, geupinah desya nyan bék treb neuéh lam nuraka. Padum payah tabayeue keu abi. Ci neuseumike siat, nyoe ulée nyang ka na nyan beuseumike bacut desya droeneuh ka geupinah lé abi. Padum payah tabayeue keu abi, cocok tajok 1 juta sibuleuen. Hana cocok teungku, desya geutanyoe geupinah. Nyang khuet droe meuseureutoh juta tajok hana cocok, tapi teunyata uroe nyoe 20 ribée geulakée péng sibuleuen lagée geureupah aneuk jok bak babah bui. Ya, na gasa bahasa lôn ku. Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Ci pakai ulée nyan siat. Beuna ulée beuôk keu agama, beuseumiké keu agama. Nyoe ureuëng uroe nyoe na badan hana ulée dum nunggu. Hana patéh. Hana patéh talôn peugah. Di Banda Aceh nyoe na badan dayah peue hana? Na, badan dayah na, ulée dayah na. Hana, maka badan mantong hana ulée, hai teumé seumiké keu dayah. Hana. Dumpeue badan nyoe, badan jéh, badan nyoe, badan jéh, mandum badan hana ulée. Tanyoe uroe nyoe lagée haba nyan dak tajak na ulée-ulée hana pat pakai nyan, sadub ngon ulée miyueb. Maksud lôn ulée teuôt. Panas di lagée-lagée. Ya, beuna. Nyang keujeuet beuneuseumike tanyan. Maka ureuëng jameun teugeujok aneuëk geuh bak gurée, geujok aneuëk bak teungku, nyan gurée aneuëk geuh gurée geuh. Meunyoe gurée geuh teungku, peue nyang na geujok keu gurée. I kamoe gurée hana meuyak preh nyang tabak droen, tapi beuna peungeurtian. Jameun teugeujok aneuëk bak teungku, na geujak u blang geukoh padé, nyan geuadée breueh, geucok breueh meudua arée, geukheun bak aneuëk, sira kajak kaba nyak keu teungku, nyan pat breueh, breueh barô, trok breueh barô. Na ureuëng geuba breueh biet, tapi blah radeh na ureuëng nyang ba breueh leukat. Breueh ka geuba, na ureuëng geujak u laôt, i laôt geumeukaôi. "Ya Allah, Teungku, beuna eungkot, keuneuk keu Teungku meudua boh." Geuwoe i laôt geukheun bak aneuëk, "Kaya intat eungkot keu Teungku." Na keubon boh drien geuh, teugeupot boh drien, geucok boh drien, ka kirém aneuëk keu Teungku. Na boh mamplam, boh mamplam geukirém keu Teungku. Na gulée, gulée kirém keu Teungku. Teutajak rumoh Teungku lagée bak pajak la teuk. Heh? Dumpeue na, maka ék taseumeubeuet jameun, tapi uroe nyoe hana lé tanyan. Ibeudôh aneuëk neuh ijak beuet uroe, tapeugah cara, kiban cara talakée péng bak ayah. Tapeugah teuk kawoe rumoh kapeugah bak ayah aneuëk péng minyeuk. Ibeudôh aneuëk miet iwoe rumoh, "Ayah, Teungku geulakée péng minyeuk." Geuseuôt lé yah, uroe geuseumeubeuet na geupeuhu lampu Teungku nyan. Kiban cit taneuk peugah bak nyan. Geuseuôt uroe-uroe geupeudek lampu Teungku nyan péng minyeuk. Peue Teungku nyan geujieb minyeuk lawét nyoe? Ngai teubiet su. Taneuk peugah péng gaji kamoe seumeubeuet hana cocok, 20 ribée neujok sibuleuen hana cocok. Nyan, tapi ayah jih lagée haba nyan na badan hana ulée. Seandainya dubnoe santri dayah, masya Allah, lôn tanyong bak droeneuh lakée meu'ah, abi droeneuh ka pernah geujak u Tanoh Suci? Ka. Meunyoe dubnoe santri, tiep thon ék geujak u Tanoh Suci. Pakon? Tatanggong ju sijuta sapo, sijuta, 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 kok jai péng. Meunyoe dubnoe santri kon sijuta, teungku 200 ribée sapo neujok péng 200, 200 neupeusapat, meusapat péng 30 juta, 40 juta mudah tateumeung péng. Siap lé 300 ribée sapo jok ju peusapat, siap lé tabloe tiket, siap lé teu abi deungon seumeubeuet, abi nyoe pat tiket saboh. Peue tiket nyoe? Tiket beurangkat umrah abi. Alhamdulillah. Siat ék jak u Tanoh Suci, tapi teunyata dubnoe ramé murit teungku, bék an taneuk jak u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han leupah. Putai peugét awak nyan dum. Ho santri-santri ci seumiké deh. Neutanyong bak lôn, "Droeneuh teungku na?" Lôn pernah lôn ba gurée u Tanoh Suci. Saboh tiket lôn tanggong, nyoe kon lé embong neuku lôn peugah bak droeneuh ngat jeuet keu peulajaran keu droeneuh. Lôn watée 2014 lôn jak u Tanoh Suci, lôn cok HP, lôn telepon gurée gampông. Sabe-sabe lôn telepon, "Abi, Abi," lôn hôi gobnyan. "Neujak keunoe Abi, neujak keunoe Abi," sabe lôn hôi. Gét-gét geuseuôt gobnyan i dayah, lôn i Meukah deh. Ikeue makam Ibrahim lôn dong, lôn dong bak makam Ibrahim lôn telepon. Lôn woe keunoe 2014 teungku rata tiep malam lôn jak dakwah, lôn peusapat péng, rupanya dudoe meusapat péng, lôn woe jak u dayah lôn peugah bak Abi, "Abi, kali nyoe tabeurangkat u Tanoh Suci." Geuseuôt lé Abi, "Hana péng lôn Teungku Wahid hai." "Hana payah péng Abi, neutijik silop sagai, lôn ba droeneuh. Saboh tiket lôn jok keu droeneuh." Saboh tiket lôn cok gobnyan lôn ba u Tanoh Suci, trok u Meukah lôn mat bak jaroe lôn peukeulileng Ka'bah. Sampai geukheun bak lôn, neujak droeneuh ikeue Teungku Wahid, neumeudoa beuraya lôn kheun Amin likot. Cukôp teuharu lôn, nyang khot droe gobnyan gurée, gobnyan ikeue. Tapi lôn geutulak ukeue, neujak ukeue, beuraya neukheun doa. Lôn meudoa ikeue gobnyan geuseuôt amin likot, amin. Lôn ba gobnyan u Tanoh Suci. Hal nyan hana treb geuwoe Tanoh Suci, geuwoe bak Allah. Cukôp bangga lôn. Bangga lôn kon meulinggai gobnyan, bèk salah. Bangga lôn ék lôn ba gobnyan u Tanoh, sidroe lôn ék lôn ba u Tanoh Suci, awak droe keu ramé-ramé, han ék kaba Abon ngon Abi sigoe u Tanoh Suci. Meusi han ék kaba ka woe u gampông deh mandum. Nyoe kapala ku nyoe sabe-sabe dayah mui kamoe. Ha, meunyoe beungèh keu that eunteuk kapreh. Ka, nyoe ka awak dayah lôn peugah, meunan cit droeneuh ureueng gampông. Nyoe ka ipeuék surat ka yue treun beuh. Sampai tabaca nyoe ilèe kadang turun ni peugah. Oh kon, panitia keuneuk jak lakèe sumbangan. Nyan teuk geujak panitia, nyang geukeulileng geuba kotak neutiek seudeukah. Cit deungon beuôt lôn peugah, cara neutiek seudeukah, neuniet lam até, "Ya Allah, Tuhanku, nyoe seudeukah lôn malam nyoe, ya Allah, deungon beureukat Maulud Nabi, neupeutroh pahala seudeukah lôn nyoe, ya Allah, keu ureueng nyang ka hana lé, meusi bapak neuh hana lé, nyoe keu bapak lôn, ya Allah, geulantoe geupajoh ayam penyet." Makan tu'oh yum ayam penyet. Ka. Padum ayam penyet? 20 ribèe. Berarti nyoe, ya Allah, ayam penyet bapak lôn. Man dua droe meulinggai Teungku, mak pih meulinggai, teuma bèk sampai saboh bungkôh geupajoh dua lam kubu. Berarti 40. Teuma ék mungken geupajoh ayam penyet mantong hana geujieb ie. Ha, nyoe meunan na tamah ie lom. Teh dingin 5 ribèe, berarti 25 sidroe. Dua droe ngon mak, berarti 50. Teukeudi na lakoe ka meulinggai, 75. Oh, na aneuk miet lom Teungku? Ka, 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 abang nyan 100 ju neujok. Bèk sampai meunoe cok 2 ribèe, alhamdulillah ya Allah, beutroh pahala keu ureueng syik. 2 ribèe lapan droe ureueng pajoh. Mi donya iglueng tu luwa lé po keudè. Di akhirat lom. Ha, meunan. Ka. Deungö ilèe. Aneuk-aneuk dara, meusi teukeudi droeneuh, ho droeneuh mi. Nyang hana neuba péng, kadang tuwoe neuh, bak neujak meukarat-karat, hana neuba péng. Atawa bak neujak keunoe, aneuk droeneuh ka ilakèe kuéh bunoe, ka lheueh neubloe kuéh makanan keu aneuk, hana lé péng. Meusi hana péng, taloe takue jeuet. Tapi nyang meuh, Teungku, taloe takue nyoe geubloe lé lakoe, Teungku. Meunyoe ata lakoe bloe, bèk. Meusi jeulamé, jeulamé jeuet. Jeulamé nyan hak droeneuh. Ata geujok lé lakoe keu droeneuh nyan jeulamé hana payah lakèe idin bak lakoe. Neucok jeulamé 10 mayam, 15 mayam, neutiek ju keunan. Keu masalah surat singoh neujak jok. Hai Teungku, beungèh lakoe keu Teungku, peue beungèh teuma jeulamé droeneuh nyan? Hana lé jeulamé Teungku, hana peue kadang maté lakoe nyan meukawen lakoe laén iba lom jeulamé. Daleh pih lakoe nyang kana nyan ka keunong asam urat. Lakoe nyang kana nyan ganteng mantong tapi ka keunong diabetes. Ya kan? Hana peue kirém lakoe laén lé Allah nyang gèt. Lakoe nyang kana nyan akai kok brok nyoe kan? Ha, kirém lakoe nyang gèt akai lé Allah. Kadang lakoe nyang kana nyan hana beuet barokon. Insya Allah kirém awak dayah lé Allah keu droeneuh. Meunyoe meunan neutiek ju ya nyang na meuh taloe takue tiek laju. Aneuk gadis bèk, aneuk gadis bèk. Man pakon aneuk gadis bèk, Teungku, aneuk gadis lawét nyoe hana jeulaih, kadang-kadang bak takue kon meuh ipakèk taloe ipatu ho taneuk ba. Aneuk gadis jok seudeukah beu le. Teungoh tiek seudeukah ci deungö lé, teungoh tiek, nyang teungoh tiek, ya Allah, Teungku, beumeureumpok lakoe nyang saleh, ya Allah. Ya, beumeureumpok jodoh nyang saleh. Teuma nyang saleh meuhai yum, nyang salah nyan murah. Bèk sampai 2000 lakoe saleh pat taneuk mita dayah han tateumé. Awaknyan 15 thon teupeu ka lam dayah. 10 thon, na nyang 7 thon, na nyang 4 thon lam dayah. Mak ék mungken 2000 meuteumé. Hana mungken, ya meunan. Tiek ju, mak. Paih that ni, ya. Kajak aju nyak bacut-bacut cara jak, nyang pura-pura kalon ho laén ka cukéh bak keueng tiga. Kutai nak peugah haba pada ya. Ka. Oh, ka trok cerita. Meunyoe meunan cit neueu keulebihan ureuëng beuet. Lôn peugah keulebihan ureuëng beuet leubeh ulôn kudang-dang tapeugah keu Maulud Nabi. Suboh tapi udah wang layo. Jeuet kan? Ira nu peuhanji nyang maté ka nalong. Ka. Keulebihan ureuëng beuet, ci deungoe keulebihan ureuëng beuet. Nyan, nyoe lam dayah tapeugah keulebihan seubeuna nyoe, hana payah peugah lé, nyoe kamoe phon mandum ureuëng dayah. Tapi nyang taneuk peugah nyoe, nyang barô phon malam nyoe geujak u dayah. Dayah di sampéng rumoh, untông jak-jak, paih dakwah sagai geujak. Na ureuëng agam nungku geujak u dayah, pajan geujak u dayah, paih khauri mulod, jak pajoh bu sagai. Ka, aci deungoe. Dalam saboh hadis, neupeugah lé Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Idza marra muta'allim, apabila lewat ureuëng beuet, muta'allim nyoe aneuk miet beuet nyoe, lewat ala qaryah, dalam sebuah kampung. Lewat keudroe, jak cok honda, lewat awak beuet. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeueb lé Allah 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubur-kubur nyang na lam gampông nyan. Ureuëng nyang ka meuninggai lam kubu 40 uroe geupinah azeueb lé Allah gara-gara lewat ureuëng beuet. Nyan lewat. Teuma gampông tanyoe ka lewat, Teungku, cit ka ureuëng-ureuëng keunoe mandum ijak. Lam gampông tanyoe na dayah, pat na dayah, nyoe pat na dayah, cit ka hinoe tinggai. Meunyoe meunan ci neubayang teuh, lewat mantong 40 uroe geupinah azeueb. Meunyoe iduek lam gampông, han teupeu pih ureuëng lam kubu nyoe. Oman aman that-that ureuëng lam kubu lam gampông nyoe nungku. Nyan aman that dayah na ureuëng beuet inoe lam kubu nungku, aman ju geuduek teunang geuroe. Nyan meunyoe na jaringan wifi nungku, main-main Facebook keudroe geuh, dang-dang kiamat. Geupinah azeueb lé Allah gara-gara na ureuëng beuet lam gampông. Nyan ban keulebihan gampông tanyoe. Meunyoe meunan, alhamdulillah, malam nyoe lam gampông tanyoe lagée lôn tuan peugah bunoe, meuseujid na, dayah na, aneuëk yatim na, na ureuëng-ureuëng malém, na ulama-ulama lam gampông tanyoe. Masya Allah, luar biasa gampông nyoe. Nyan, meunyoe meunan nungku. Maka malam nyoe geutanyoe nyang na lam dayah, bék lé lôn peugah keulebihan beuet, sabab cit ka ureuëng dayah ka itu'oh nyan. Malam nyoe maka tapeugötlah acara di dayah geutanyoe nyoe nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, tapeugöt acara memperingati Maulid Nabi, ya kan? Tapi malam nyoe lôn tuan hana lôn peugah lé teuntang lahé Nabi, panyang that cerita dan ka sering tadeungoe, dan geutanyoe ka beurada di penghujung Maulid nyoe. Ya, nyoe mungken padub-padub uroe teuk cit ka habéh Maulud. Ka. Malam nyoe ta-eu pakon tapeugöt Maulid Nabi, ci deungoe mi. Nyang seudeukah neujok ju. Jak ju butrok u luwa keudeh, uma bak pintoe rot ka hana pat, han lé u dalam, ya. Kajak ju nyak butrok keudeh u luwa kajak. Ha, jak ju. Nyang ateueh balée, ateueh balée. Bék pura-pura kalon laén. Pakon geutanyoe tapeurayeuk Maulud Nabi, ci deungoe. Nyoe kareuna sabab nyoe lôn peugah nyoe di Banda Aceh, na ureuëng di Banda Aceh nyoe nyang sampoe ka viral geupeugah-peugah bak HP, lôn kalon bak Facebook, hanjeuet peugöt Maulud. Na kan? Hanjeuet Maulud, Maulud bid'ah, sangat bid'ah, hana geupeubuet lé Nabi, hana geupeubuet lé sahabat. Jadi mengada-ngadakan modal gobnyan sabe-sabe, "Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar." Sabe-sabe nyang ngon kullu nyan gobnyan. Gobnyan kullu kuliah mandum, hana juz'iyah bak gobnyan. Aléh pat jeuet geuh hom, asai kullu bid'ah dhalalah, geupike tanyoe ureuëng dayah, hanjeuet tanyan. Ka jameun awai kamoe jeuet hai limpa bai. Ikah kullu kuliah aju, kamoe na juz'iyah bak kamoe, kon kullu mandum nyan. Ka, aci deungoe lôn keumeuk peugah ata ureuëng nyan peugah nyang hanjeuet-hanjeuet mulod beureukan. Tapi alhamdulillah, leubeh nyoe ka seungab geuh. Ka. Ci neueu pakon tapeurayeuk Maulid Nabi. Nya, nyoe peue ta pakon tapeurayeuk Maulid Nabi. Rupanya Nabi geutanyoe sidroe makhluk nyang sangat mulia. Sangat mulia. Maka karena Nabi nyoe sangat mulia, apapun yang menyangkut dengan barang yang mulia, Allah geupeumulia barang nyan. Barang nyang menyangkut ngon barang mulia, barang nyan geupeumulia lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh mi eu. Hai, keunoe neueu lé. Meusi kan Al-Qur'an. Nyoe Qur'an ku. Meutuléh hinoe Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nyang kalam Allah nyang teuh. Nyang teuh nyang kalam Allah, keu nyang Alif Lam Mim nyan kan? Alif Lam Mim. Meunyoe meunan keureutah nyoe, nyoe kalam Allah. Keureutah sampéng Qur'an nyang meutuléh Qur'an, keureutah nyoe, nyoe kalam Allah. Kon, meunyoe kon kalam Allah, jeuet cok ék manok cilét bak binéh Qur'an? Han, pakon han jeuet cilét ék manok bak binéh Qur'an, han jeuet cilét-cilét ék babah inoe, pakon? Karena mulia kalam Allah, mulialah keureutah nyang meutuléh kalam Allah. Bismillahirrahmanirrahim na mulia. Mulia. Al-Qur'an 30 juz muwoe keu Fatihah. Fatihah teungku muwoe keu bismillah. Meunyoe meunan bismillah sangat mulia. Undangan ureuëng meukawen na mulia. Undangan ureuëng meukawen, ipeugét undangan 100.000 siôn. Na gamba linto ngon dara barô teungoh pre-wedding inan dua. Teungoh dong bak tutu layang nyan meunoe, i dara barô ka meujungkat aki u langét. Ka? Nyoe undangan nyoe 100.000 ipeugét, na mulia? Hana. Lheueh tabaca, peue uroe tanggai tajak, tacok undangan nyan dak beugamba peulisi jeuet, tasampôh ék manok, tageulawa u luwa. Ka? Tacok bismillah nyang mulia bunoe tatuléh bak undangan, Bismillahirrahmanirrahim. Undangan nyoe jeuet sampôh ék manok lom? Han. Meunyoe meunan pakon mulia undangan nyoe? Karena na nyan, meusangkot ngon bismillah. Menyangkut ngon barang nyang mulia, geupeumulia barang nyan lé Allah. Ka, contoh nyang laén. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo pane mulia, lheueh tasie leumo tacok tasawak bak pageue, uroe tasawak, malam ipeurae lé asèe. Icok lé asèe, ipajoh ihu lalang lueng. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh. Lheueh neurhah beugleh na adèe beutho neupeugét keu lapék Qur'an. Poh 3 malam, poh 4 malam, poh 5 pajan mantong ureuëng geubaca Qur'an, pasti geucom, taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah. Geucom. Di saát geucom Qur'an, ka meucom kulét leumo. Pakon mulia kulét leumo? Imeungon ngon Qur'an. Nyan, cicok kulét leumo peugét keu tambo. Nan tu'oh tambo inoe? Jameun tambo geupeugét kulét leumo geuikat bak iboh atawa geuikat bak tem, bak kaleng nyan. Watèe na ureuëng maté geupéh tambo nyan. Geupéh tambo nyan untuk pemberitahuan. Nyan meunyoe tacok kulét leumo taikat bak tem nyan, bak kaleng nyan, poh 4 malam ipoh lé gob, poh 3 malam ipoh lé gob. Geureubam, geureubum, geureubam, geureubum. Andai kata kulét leumo jih ipeugah haba, itanyong lé kulét leumo bak ureuëng poh, "Keupeue poh 3 malam neupoh lôn?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Sawo hai limpap hai." Buleuen puasa rupanya. Itanyong lom lé kulét leumo, "Teuma sawo keupeue neupoh lôn?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Ka meungon lom ngon tambo ma kheueh." Aci ka meungon ngon Qur'an, pasti icom lé gob. Nyan, meunurot ngon udeb tanyoe. Tanyoe meunurot ngon. Udeb tanyoe nyoe teungku na konek, lagée semacam konek wifi. Bak HP droeneuh na aplikasi YouTube. Bak HP droeneuh na IG, Instagram. Bak HP droeneuh na Facebook. Nyan meunyoe hana pulsa jeuet neubuka? Siap neuteugon YouTube na gamba, ka keu gamba mantong, na video han teubuka. Droeneuh hana paket. Meunyoe droeneuh hana paket, syarat jih neujak bak wifi, neukheun bak ureuëng wifi. Ka pasoe kode siat keunoe, sab neujok HP, pasoe kode, cap neuteugon, blak iputa, neunonton laju pakon jeuet neubuka video karena ka konek keudeh. Konek bak ata gob. Meunyoe meunan jeuet buka, bak tanyoe dumpeue na. Bak tanyoe na mulia teungku, syarat konek bak gob. Contoh, droeneuh ureuëng inong mulia peue hana? Mulia ureuëng inong. Pakon mulia ureuëng inong? Bak ureuëng inong lam tuboh ureuëng inong na saboh teumpat nyang sangat luar biasa seperti sifatnya Allah. Allah mempunyai sifat Rahman dan Rahim. Meunyoe meunan bak ureuëng inong na, na kan? Bak ureuëng inong na Rahim. Bak ureuëng agam na Rahim? Hana, nyang na Rahman. Ya kan? Meunyoe meunan bak ureuëng inong na Rahim. Karena rahim itu satu tempat yang mulia, maka setiap manusia semua pernah duduk di sana di rahim nyan. Tanyoe mandum na tapiôh bak rahim nyan. Maka ureuëng inong kamoe ureuëng agam mandum ureuëng sigohlom lahé lam rahim nyan tinggai. Watée lam rahim nyan peue tapajoh nyoe, apa makanan nyoe? Watée tanyoe lam rahim teungku, makanan tanyoe adalah menstruasi. Haid, haid mak teuh. Maka sidroe ureuëng inong watée mumé teudong haid. Watée teudong haid hana teubiet darah haid, pakon hana teubiet, rupanya itulah makanan kita selama kita berada di rahim. Padahai tanyoe sampai 9 buleuen hinan. Ya kan? 9 buleuen tanyoe lam kandungan ma teuh, hinan tapajoh ata nyan. Kop treb tapajoh. Meusi uroe nyoe ka lahé teungku, iteubiet hé mak teuh geupasoe lam glah geujok ék teuh. Geukheun lé mak, "Nyan aneuk nyoe lengkong." Atau geukheun bak ayah, "Ho neuh ayah, nyan pat hai espresso neuh." Hana soe ilham kan. Padahai mandum tanyoe pernah tapajoh ata nyan gu. Ya kan? Maka bak ureuëng inong na rahim, ureuëng inong nyoe sangat muli. Tapi pakon ureuëng inong nyoe dudoe hana mulia? Nan tukon hana mulia, karena konek droeneuh putôh. Kiban cara konek? Ci konek droe bak ureuëng nyang mulia, pasti udeb droeneuh leubeh mulia. Ci deungoe ureuëng inong nyang hana mulia. Hai, neumita ngon nyang mulia. Soe ngon? Kon ngon bak Facebook, bukan ngon bak Instagram, bukan, kon ngon bak Twitter. Pucit ngon nyang neuéh sapat. Soe ngon? Lakoe. Ci mita lakoe nyang mulia. Ya, na deungoe nyang gadih-gadih? Mita lakoe nyang muli, nyang ka lheueh meukawen, hana mulia lakoe. Ah, keu naseb neuh. Kiban neupeugah teuma? Ah, keu neupreh-preh maté nyan, teuk laén mita. Ka. Neumita lakoe nyang mulia. Ci neukalon ureuëng inong kan, meunurot lakoe. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon toke. Ngon toke. Peue ta ikheun lé ureuëng peurumoh toke. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon polisi, peue ta ikheun lé ureuëng peurumoh polisi. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon bos, peue ta ikheun lé ureuëng peurumoh bos. Meunurot peurumoh mandum nyang ikheun kan? Peurumoh teuntra, peurumoh teuntra ngon tameukawen ngon geuchik, peurumoh geuchik, tameukawen, ci neumeukawen ngon pimpinan dayah, peue ta ikheun? Meukleh goe. Pasti panggilan, peue ta umi? Umi adalah seorang ibu. Droeneuh jeuet keu peurumoh pimpinan dayah di gampông nyoe, ubena ureuëng gampông nyoe mandum ihôi keu droeneuh adalah ibu. Ibu adalah seorang wanita yang mulia. Maka jadilah seorang ibu, jangan jadi seorang perempuan. Na beda? Na beda? Perempuan, semua perempuan, tapi untuk menjadi seorang ibu lebih mulia daripada derajat perempuan. Ibu, maka itanyong lé ureuëng, "Siapa saya berbakti, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu, ibumu." Malah syurga, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga itu berada di bawah telapak kaki ibunya mulia. Maka di saat neumeukawen ngon pimpinan dayah, droeneuh ka ihôi ummi, ummi orang yang mulia. Tapi ci neumeukawen droeneuh ngon bos, droeneuh nyang ummi neumeukawen ngon bos, tahôi teuk ummi bos. Eh, cocok? Pakon konek tidak pas, hana pas konek. Ya, konek beubeutôi. Maka tanyoe tasangkot-sangkot meunan geupeugah lé Allah Taala. Udeb tanyoe ngak mulia. Ka, nyoe lôn peugah nyoe lé enteuk cerita keupuwoe keu Nabi lom. Hai, silop Swallow padum yum di gampông droeneuh? 100 ribèe. Oh, 10, lôn pike 100. Meunyoe 100 ribèe yum Swallow, ukeue sira lôn jak, saboh moto lôn ba Swallow. Trok keunoe meukat. Tapeubloe 880 mantong kan? Tacok idéh 10, keunoe 80, geutak jai péng teuh. Cit deungoe. 10 ribèe silop Swallow, tapi silop Swallow nyan meunurot ureueng sôk. Soe tukang sôk? Meunyoe nyang sôk nyan ureueng mulia, Abon di sinan. Almarhum Abu tanyoe, atau Abu tanyoe, atau tapeugah jinoe Abu Lé Titi sôk, ya kan? Abu Lé Titi sôk silop Swallow, nyan meuhai yum silop nyan ku. Meuhai. Pakon? Geubeudôh Abu geujak u rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu, neutamong Abu, neupiôh Abu." Geusuet silop, geutamong Abu. Keubeutulan ujeuen dan sebagainya. Nyan pasti silop-silop icok lé ureueng ipeutamong dalam. Meusi teungoh Abu geusuet silop, ci aki droeneuh cukôp kuto neujak neucok silop, neugilo silop Abu nyan. Beungéh ureueng peuhan. Salah-salah kon beungéh teungku, bak muka nitumbok. Dan watèe tapareksa ureueng nyang tumbok nyan, hantom geuseumayang meusigoe lom. Hana geuseumayang, tapi tagilo silop Abon, tagilo silop Abu, beungéh ureueng, pakon trok bak silop beungéh. Mulia, pakon mulia silop nyan, ureueng sôk mulia. Nyan neukalon. Tapi ci bloe silop Swallow nyan sôk lé geutanyoe lé gampông nyoe. Hana pré gadôh i meuseujid. Sabe-sabe beurmasalah gadôh silop. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyai angkot. Nya kan? Nya kan? Ha, ci neukalon lom. Trok bak polpen. Polpen. Nyan meunyoe polpen nyan yum 5 ribèe rupiah. Geupeuduek bak balum Abon. Hinoe pih kheun balum peukéh. Ah, kamoe idéh gantong kheun. Siap tapeuduek hinoe. Nyan geupeuduek. Geujak sidroe ureueng, geukheun lé Abon, keunoe neujak. Hai. Neutuléh siat pulan lumbôi-lumbôi HP si pulen, neutuléh siat. Sab geucok polpen. Ureueng cok polpen nyan kiban cara geucok? Pasti meunoe geucok, eh? Geucok polpen lheueh geutuléh. Watèe geupulang polpen kiban? Nyeumpat Abon. Ya, geutikui geupeuduek polpen. Nyan, polpen nyoe nyang 5 ribèe meuhai yum. Tapi ci polpen nyoe ata ureueng po toko teungku. Atau ata ureueng po keudè teungku. Neubi polpen siat. Ya, siap tatuléh, lheueh tatuléh takheun. Hai, empat polpen, katiek aju. Nyang meunoe tatiek. Ah, cok. Ya kan? Hana yum polpen nyan, rupanya nyang pakai hana mulia. Ya kan? Neu contoh lom, kok jai contoh ngu. Ipat lam moto hana habéh lôn peutreun contoh. Ka. Keunoe neu. Nyoe nyang na bak ulèe kamoe agam nyoe puta takheun, ni kamoe tupi meukheun, inoe puta ikheun. Kupiah atau peci. Ha, neu peci nyoe. Nyoe peci nyoe padum yum mo. Nyoe peci nyoe abéh meuhai yum 35, 40, 50 ribèe anjeut. 50 ribèe peci nyang na bak ulèe nyoe, nyoe juga tergantung soe tukang sôk. Meusi nyang sôk nyan Abu Seulimum, Abon Seulimum. Nyang sôk nyan Abu Lé Titi. Nyang sôk nyan nyeumpat Abon bak dayah geutanyoe inan. Atau Abon bak dayah nyoe. Siap teungoh geuseumeubeuet geupeuduek topi peci keu. Neujeuet lingkeue meunan di ateueh peci. Neujeuet. Ha. Han tajeuet. Geupeuduek peci keu teungku salah-salah tanyoe 2 meter pih tawét noe. Peu keu peci ya neuh, peu keu ureueng sôk peci ya neuh? Keu ureueng sôk, rupanya peci-peci meuyum gara-gara ureueng sôk. Tapi ci sôk lé ureueng gampông, pluek tapeuduek bak ulèe, taduek lam keudè, tanonton bola poh 3 malam. Itamong ngon meusigoe ngon peci bak ulèe ikhôb. Bam ikhôb. Nyang gura lhi khôb meunoe, bam ikhôb, iputa takue itanyong, na chip dua neuk. Nya kan? Meunurot ureuëng, meunyoe meunan tapuwoe bak thot. Rupanya Nabi geutanyoe mulia, maka geupeumulialah lé Allah apapun yang menyangkut dengan, nyang keunan woe cerita. Setiap yang menyangkut dengan Nabi Allah muliakan, termasuk geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi. Ban saboh donya ureuëng iperingati hari lahir Nabi. Adapun yang laén na iperingati lé ureuëng. Na tom neudeungoe daerah droeneuh ipeugét mulod kon mulod Nabi Muhammad. Tatanyong peue cit mulod, mulod Abu Lahab. Nah, hana, pakon han tapeugét mulod Abu Lahab? Karena Abu Lahab bukan orang muli. Nyan, pakon hantom pernah tapeugét mulod Abu Jahal? Karena bukan orang mulia. Pakon ureuëng-ureuëng laén tidak pernah kita peringati maulidnya? Di Indonesia, presiden kita Jokowi, na tom pernah tapeugét mulod Jokowi? Hana, karena ada orang yang mengatakan bahwa tidak mulia walau seorang presiden. Tapi Nabi Muhammad mulia. Maka uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad, kon uroe lahé nyang paleng mulia. Peue cit? Isra dan Mi'raj. Kenapa? Nabi neukalon Allah ngon mata ulée watée neuék Isra Mi'raj, neuék u langét, sehingga Nabi berjumpa dengan Allah di satu tempat nyang hana tatupat peugah lé pih geutanyoe. Meureumpok ngon Allah, melihat Allah dengan mata ulée, maka itulah hari spesial buat Nabi, nyan nyang luar biasa. Keu geutanyoe, geutanyoe hantom pernah takalon Allah, maka uroe nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Na ureuëng tanyong, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe göt, Teungku?" "Göt lahé Nabi." "Pakon, Teungku, Lailatul Qadar kon treun malaikat, dak lahé Nabi hana treun malaikat?" Soh langét treun malaikat. Ubena malaikat nyang ada di langét, soh langét, geutreun mandum geupeumulia Nabi ta. Watée lahé Nabi tanyoe lôn peugah beuôk mantong ceurita nunggu. Lahé Nabi tanyoe seungab donya nyoe hana imeusu meusineuk binatang. Meusaboh binatang hana imeusu watée lahé na. Beda ngon lahé tanyoe kan? Lahé tanyoe kon saboh gampông, saboh rumoh karu lé. Nyang peurtama, mak teuh watée keuneuk peulahé tanyoe geumoe. Aduh. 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 Teungoh geumoe amoe nyan, rupanya gobnyan na mak tuan di sampéng. Geugusu-gusu lé mak tuan. "Bék kamoe lé aneuk na. Kamoe reuteb aneuk. Bék kamoe, kiban tapeugah teuma." Gobnyan pih geumoe. Ka dua ureuëng moe. Nyang gura na geujak mak bidan. Geukheun lé mak bidan lom, "Hai, bék moe mandum, ilôn hana kukeureuja." Gobnyan pih geumoe lom. Watée keuneuk lahé, rupanya malam. Malam ijak burông, burông-burông imoe. Rab mandum moe. Tapi lahé Nabi meusaboh binatang hana imeusu, seungab lahé Nabi. Watée lahé Nabi, cit Teungku lop kitab Majlisus Saniyah. Nyoe payah peugah nan kitab teuh bak lam dayah. Meusi sangkira i luwa dayah hana kupeugah nan. Nyoe lam dayah kupeugah, bék sang-sang meuhi bangai that lôn na. Pajan cit taneuk pumbong droe teuh. Tapi-tapi dayah teuh. Tapumbong droe bagoe, hana teumpat embong nyan. Ka, ci neueu lam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi tanyoe kon teucrueb lahé. Jaroe bak tanoh ban 12 teuôt-teuôt lagée ureuëng seumayang, posisi lagée ureuëng sujud lam seumayang. Alheuh nyan ulée meutangah u langét. Watée meutangah nyan teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Pakon lahé Nabi tanyoe teucrueb? Andai kata lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nyan, teucrueb lahé Nabi tanyoe. Kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Neumeudeuh Asiah neumat Nabi tanyoe geubeuet. Watée geubeuet han teubeuet. Meukeumat, geubeuet-beuet na teubeuet han. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn nyoe, pat ija sawak lôn, na ija sawak biru siôn." Neukheun, "Nyang ija nyoe tabalot aneuk lôn." Barô geubalot, barô teubeuet Nabi tanyoe. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet, deuh cit keumaluan, cerita tetap sama. Maka di saat Nabi geutanyoe geubalot, barô teubeuet. Ban teubeuet siap geukalon muka. Masya Allah, putéh cukup lagak Nabi tanyoe, meusineuk darah tan. Maka takheun lé geutanyoe watée tabaca Lamyah Talim. Nyang wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masa na. Yoh wiladah tan meuligan, artinya di saat lahé hana meulabô darah Nabi tanyoe. Nyan, tanyoe na nyang gadôh lam darah. Teugeue lé mak tuan, lahé ka lahé, tapi hana meuho. Geukheun bak ayah, "Tapeuék ie aneuk miet ka lahé, tapi hana kutuho," geuthat jai darah. Geupeugah lom, "Nyoe kon darah biasa lé, ka iteubiet darah batée. Siat teuk darah kayée lom." Peuék ie keunoe. Geucok ie saboh tima lé ayah geupeuék, geukheun lé mak bidan, "Han jeuet saboh tima, le that darah." Mangkiban cit, tanyoe peuék. Teuh geusiram-siram, teuma aneuk miet ubé kaca aqua lé. Rupanya aneuk miet meukarat, ineuk meu'en chip. Ayah nyang geu'en chip. Rupanya ya aneuk pih meukarat cit, ineuk nyang meu'en chip lé. Nyan lahé Nabi Teungku seungab donya nyoe. Panyang ceurita meunyoe tapeugah Teungku, sampoe Nabi geutanyoe geubaplong-baplong lé malaikat, geuba u laôt, geuba lam uteuen, panyang ceurita bék tapeugah nyan. Nyang lôn keumeung peugah, karena mulia Nabi tanyoe lahé, karena mulia Nabi geutanyoe, maka geupeumulialah apa yang menyangkut dengan, maka mulia. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe lôn atô lom bak seut. Nyang peurtama uroe lahé Nabi. Nyang keudua, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah Lailatul, sabab Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Nyan keuh malam nyang paleng gét lam donya nyoe. Óh lheueh Lailatul Qadar, toh malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, teumasok Nisfu Sya'ban. Malam Nisfu Sya'ban, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an. Allah geupeuamphon ubena desya umat Muhammad nyang tidak syirik kepada Allah, keucuali na padum-padum boh golongan manusia nyang han geutueng doa malam nyan. Nyan, buka. Meunyoe meunan malam nyang paleng gét Nisfu Sya'ban. Óh lheueh Nisfu Sya'ban, toh malam nyang paleng mulia lam donya nyoe. Barô malam Asyura, 10 Muharram. Asyura bahasa Arab, asyaratun, na jeuet bahasa Arab. Meubacut han jeuet na. Beujeuet meubeuôk engko. Itanyoe tajak bak dayah, kamoe jak bak dayah jameun, dayah-dayah model lagée dayah nyoe tanyoe. Kon dayah modern, peue kheun takheun salafiyah kheun tanyoe, dayah jameun. Jadi watée trok bak dayah lagée nyoe kon dayah modern, geupeurunoe bahasa Arab nyang keu bak zamon. Meurunoe bahasa Arab bak zamon. Jadi meurunoe bahasa Arab bak zamon meunoe jih Teungku. Wahidun, satu. Isnani, dua. Salasatun, tiga. Sampai asyaratun, 10. Dari 10 nyan igrop. Isyruna, 20. 11 hana tameurunoe tanyoe. Sebab bak tapike meunoe, enteuk jeuet keu bak isim adat murakab. Ihda asyara, tinggai sambong-sambong keunan. Igrop bak tameurunoe. Isyruna, 10. Asyaratun, 10. Isyruna, 20. Salasuna, 30. Sampai enteuk mi'atun, 100. Igrop lom. Mi'atani, 200. Ka igrop keudeh. Alheuh nyan sampai enteuk alfun, 1000. Alfani, 2000. Nyan abéh ju ulufun. Jadi ulufun nyan kon hamil pertama, Teungku. Ulufun beberapa ribu. Nyang aneh watée tameurunoe, igrop cit dari phon kan ka igrop. Wahidun, sebenarnya dalam urutan huruf nomor na yang terkecil daripada satu, leubeh ubit daripada sa na. Utak nol. Nyoe nol nyoe na tom tameurunoe tanyoe bak dayah. Hana, sabab wahidon tatuju. Nol hana tatu'oh kheun. Nyoe keuh nyang meuramah lôn ya Arab tiga. Teuh lôn jak haji. Keubeutulan alhamdulillah malam nyoe meureumpok ngon lôn cukôp treb, uroe jih pernah kamoe meureumpok di Madinah meureumpok. Keubeutulan malam nyoe troh gobnyan lom keunoe. Nyoe pat na Teungku Haji Wawan. Ho geuduek tanyoe. Ipai dalam dak? Eh, pai. Ya, nyan ka jeuet keu abang lôn tuan ku. Ya, ka jeuet keu syedara. Gobnyan i Meulaboh tinggai. I Meulaboh deh. Ya, teuh lôn jak-jak Meulaboh lôn éh bak gobnyan biasa. Nyoe malam nyoe ka trok keunoe, trok keunoe geujak seutôt lôn. That geuakai gobnyan. Aléh lôn seutôt gobnyan, aléh gobnyan seutôt lôn. Pokok jih ka meureumpok, bak dayah lom meureumpok. Idéh ya Arab di Madinah, bak pintoe Masjid Nabawi meureumpok. Nyoe malam nyoe i dayah, gét that pertemuan kamoe. Nyang sigoe teuk leupah meureumpok lé Padang Mahsyar sigoe teuk. Meulakée bak Allah peumulia beumeureumpok. Ha, kon lôn peuglah gobnyan, gobnyan teuk peuglah lôn ya akhirat. Lôn meulakée bak gobnyan. Teuh gobnyan soe, nyang Teungku Haji nyoe, nyoe, ya, urusan gobnyan. Ka jeuet deungoe. Rupanya nunggu. Watée lôn tuan éh bak hotel di Arab, bak hotel di Arab, dah jipeugah nyoe hinoe gampông, padahai jipeugah bak hotel tadi. Malée teuh. Di Arab mandum bak hotel, sabab idéh hana balée ngu. Hana dayah di Arab. Dam deh jih éh bak dayah, hana dayah di Arab. Artinya warong-warong kupi hana cit dayah. Di Arab hana. Hotel mandum, mandum hotel. Rupanya lôn watée nyan bak tingkat 13 biasalah lôn tuan éh. Rupanya nomor hotel nyan 075. 075. Keubeutulan paih woe di Masjidil Haram, lheueh woe-woe nyan ngon ka pisah-pisah di masjid. Aneuk gunci bilék lôn nyan, aneuk gunci hotel lôn iba lé ngon. Lôn jak lôn jak meureumpok resepsionis penjaga hotel. Lôn jak lôn peugah bak penjaga hotel, "Miftah, Miftah, gunci, gunci," lôn peugah. Itanyong teuk leumboi bak lôn, "Padum leumboi?" Leumboi 075, meunyoe tujoh sab'ah, limong khamsah, ka jeuet takheun sab'ah khamsah, tujoh limong. Tapi bak nol hana tu'oh kheun. Meumumang teuk, kiban cara kheun nol, sabab tanyoe hana tameurunoe bak dayah jameun. Ka lôn dong hinan, itanyong leumboi, padum leumboi, kiban cara? Lôn peugah teuk bak jaroe meunoe bak ureuëng hotel nyang bak resepsionis. Hai, hai, lôn peubulat. Ha, lôn peubulat, sab'ah khamsah lôn peugah. Icok teuk leumboi, ijok leumboi gunci, 575. Sebenarnya nyang lôn lakée bak jih 075, tapi ijok keu lôn 575. Meupikeran lôn, kok 575 ijok? Rupanya bahasa Arab meunyoe bulat limong. Ya kan? Bahasa Arab kan bulat limong, eh? Ah, aci neu-eu angka 10 bahasa Arab. Angka sa, alih nyan puta. Titik, titik kiban taneuk peugah, meukan teuculok lam mata jih nyan. Hai nol kan titik. Maka hana mungken tapeugah. Sab'ah khamsah. Kamu mang kiban cara. Rupanya lôn peugah teuk na polpen lôn tuan tuléh. Ikhém awak Arab nyan ipeugah bak lôn, "Zero, zero." Teuingat lôn nyoe kon bahasa Arab, pasti bahasa Inggris. Lôn seuôt, "Yes." Icok teuk leumboi, 575, baru beutôi. Imat lôn bak jaroe, iba lôn bak lift. Watée iteugon teuk lift lé jih, sab ék watée keudeh. Teungoh dalam lift nyan ikalon ateueh lôn sabe ikhém awak Arab nyan. Raya panyang ureuëng, itanyong bak lôn, "Man ismuk?" Ya, itanyong, "Siapa nama anda?" Basa tanyoe. Lôn jaweueb lé lôn, "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Hai cit nyan nan kui lôn. Watée lôn jaweueb Abdul Wahid bin Abdul Wahab, ipéh-péh bak bahô lôn, ikheun, "Taib, taib, taib." Lôn peugah, "Kon Taib, Wahid." Artinya meunoe ikheun, "Bagus, bagus, bagus," ya kan? "Taib, bagus," ikheun kan? Ya, ikheun bak lôn, "Ismuka ka ismun Nabi." Nyan bangga lôn. Nan droeneuh lagée nan Nabi. Na Wahid nan Nabi peue hana? Cilop Dalail Khairat. Wahidun sallallahu alaihi wasallam, na kan? Lam Quran na Abdul Wahid peue hana? Ilahukum ilahu wa, bak ayat kursi. Abdul Somad na lam Quran peue hana? Na, pat bak peunutôp Quran, bak peunutôp Quran. Qul huwallahu ahad, Allahus. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Tapi meunoe bèk salah. Hai. Lôn tanyong bak droeneuh, Nabi Adam ngon Nabi Muhammad soe awai? Awai Nabi Adam, tapi soe mulia? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyang awai peue nyang akhé? Nyang akhé. Abdul Wahid awai, Abdul Somad akhé. Soe leubeh mulia? Nyang keunan teulah lé tatanyong. Bukai lé. Rupanya ipeugah bak lôn, "Ismuka ka ismun Nabi." Nya, heh, lôn khém. Itanyong bak lôn, "Kam ismun Nabi?" Nyan padum boh nan Nabi nyang karab meuramah lom lôn. Lôn kheun bak jih Muhammad, Ahmad, Hasyir, Aqib, Abu Qasim, Miftahul Jannah, watèe lôn atô-atô nyan, ikheun lom, "Taib, taib, taib." Lôn peugah kon taib, wahé. Lôn tanyong bak jih, lôn tanyong bak awaknyan, "Man ismuk?" Lôn tanyong bak jih. Ipeuleumah teuk bak lôn, teungku, meutuléh bak bajèe, "Muhammad Tahir." Muhammad Tahir nan. Ureueng kôb ganteng, Muhammad Tahir nan. Lôn péh bak bahô, "Oh, Bang Tahir kah." Ijih pat na iteupeue, na iteupeue jih. Watèe trok bak kama lôn, bak bilék lôn, ibuka gunci, ikheun bak lôn, "Tafadhal, tadkhul," ipeugah. Lôn peugah, "Na'am. Syukran katsira. Jazakumullahu khair. Ila liqa, ma'as salamah." "Afwa, afwa," ipeugah bak lôn. "Sama-sama." Kaki budah ijak aju, lôn tôp ju pintoe bagah-bagah, teungku. Meunan ka jiôh jih, lôn buka lom pintoe, baru lôn teubiet lom. Lôn tôp pintoe bagah-bagah, kutakot idong hinan panyang lé peugah haba, ilôn hanjeuet kulée, teungku. Ilôn inan sagai jeuet ku. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah, puta cerita droeneuh ka hana teupeue lé kan. Pasti hana teupeue lé, na ka cerita lôn hana teupeue. Soe nyang na tuho, na cerita lôn, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta setengah. Kutakot na ureueng teuingat untuk meuramah lôn. Teungoh lôn cerita malam yang mulia setelah lahé Nabi, Lailatul Qadar, Nisfu Sya'ban, ternyata malam yang mulia juga Asyura. Puta Asyura? 10 Muharram. Bak uroe ke-10 daripada buleuen, pajan Muharram, le Rabiul Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, le raya haji keudeh, Muharram, tahun baru Islam. Jadi, bak 10 Muharram itu juga hari yang paling mulia, le peristiwa-peristiwa yang dahsyat terjadi pada 10 Muharram. Teungku lop kitab I'anatut Talibin, ci kalon ilikot bak Asyura tu, ci kalon puta keulebihan. Alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. Geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai keu 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt 10 Muharram. Kasyafad darri an Ayub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Isa, geuangkat Nabi Isa 10 Muharram. Alheuh nyan u'tiyallahu milka li Sulaiman, geubri keurajeuen keu Nabi Sulaiman 10 Muharram. Ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon desya Nabi Daud 10 Muharram. Khalaqallahu fihid dunya, geupeugét donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama, awai that itreun ujeuen dari langét keunoe bumoe 10 Muharram. Jadi khalaqallahu Jibril, 10 Muharram geupeugét Jibril. Alheuh nyan khalaqallahu lauh wal qalam wal aras, geupeugét lauh, kalam dan aras semuanya. Le that peristiwa yang dahsyat terjadi di 10 Muharram. Falaqallahul bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil 10 Muharram. Le that peristiwa 10 Muharram. Meunyoe meunan malam yang paling mulia di dunia nyoe termasuk 10 Muharram. Yang terakhir, malam yang paling mulia lam donya nyoe termasuk malam Jumat. Maka geutanyoe geuyue beuleu ibadat malam Jumat. Pakon geuyue beuleu ibadat malam Jumat? Rupanya dalam kitab tasawuf dijelaskan, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat donya uroe Jumat. Singoh peue uroe? Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Angkeu lhèe uroe teuk, wék-wék ju. Cén-cén ju, ka eu keumah ma keuhan. Kiamat donya uroe Jumat. Tapi hana geupeugah peue Jumat ukeue, peue Jumat lusa, peue 2021, peue 2022, hana geupeugah. Tapi kiamat uroe Jumat. Maka geupeugah lam kitab tasawuf, setiap malam Jumat donya nyoe teungku keuot ibasa Aceh. Yo jiteumakot, laôt-laôt yo, gunong-gunong mandum yo, pakon yo keu kiamat uroe, ternyata donya nyoe yo keu kiamat. Kon tanyoe mantong, donya yo keu kiamat. Nyang na seunang até keu malam Jumat, nyang keu model-model tanyoe. Saya tanyong bak gob peue malam, malam nyoe, Hameh, malam singoh Jumat. Yes. Nyan awak kheun yeh nyan hana jeulaih jih. Nyan meunyoe jeuet tabuka ulée, tapareksa lam ulée geuh salah-salah kon utak lam ulée, iluwa kolor lam ulée. Ka, meunyoe meunan tapuwoe bak sot, malam nyang paleng mulia lam donya nyoe nyang peurtama adalah malam lahé, uroe lahé Nabi. Maka wajar that geutanyoe taperingati uroe nyang paleng mulia. Nabi geujanji lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Engkeu jih ikheun lé ureuëng kheun meunoe ikheun. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Ya Maulana. Pokok jih lagée nyan lah, hai dah pokok nyang. Hai ilmu tuléh ka tiep-tiep malam lah, meude guna ambo cit biu. Ka, meunyoe meunan sangkira hana Nabi geutanyoe, sungguh mandum hana, maka paleng mulia ngon wab lahé Nabi Muhammad. Ka, ci neueu. Nabi Muhammad karena Nabi tanyoe mulia, apapun yang menyangkut dengan Nabi mandum geupeumulia. Ôk Nabi teungku, ôk-ôk mulia, maka sampai uroe nyoe mantong ikeubah ôk Nabi di museum. Darah Nabi, darah mulia, ié babah Nabi mulia, éh Nabi, teumpat éh Nabi mulia. Bajée Nabi mulia, peudeueng Nabi mulia, silop Nabi mulia, haba Nabi mulia, trok bak im Nabi mulia, iek Nabi mulia, ék Nabi mulia, iek ngon ék mulia peue tanyong lom? Na payah peugah laén. Iek Nabi, ék Nabi mulia, pakon? Ci neueu takheun sabe bak lam Ya Talem sifeuet Nabi. Neutoh iek ék beukasan that, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iek ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Karena watée geutoh iek Nabi, iuet lé bumoe, hu, iuet. Geutoh ék Nabi, syuap, iuet, jiteugom lé bumoe. Keupeue? Bék tinggai ék Nabi. Bék sampai lheueh geutoh ék Nabi lewat ureuëng likot, itanyong lé ureuëng likot, "Teupoh ék, ék Nabi?" Maka ék-ék iuet lé, nyan, ék Nabi teugom lé bumoe, ék tanyoe teungku manok ék. Bai jak manok ikalon lé manok han keumah. Item kireuh ék leumo ngon kireuh ék tanyoe manok. Nyang gura lewat asèe, tapeutaba keu asèe, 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 hai. Ikheun lé asèe, han keumah bang, khieng ék keu nyang ék kèe. Nyan ban mulia Nabi Muhammad. Mulia Nabi Muhammad. Iek ngon ék mulia, teuma na payah peugah laén. Laén na payah peugah. Ha, meuhana payah peugah, na woe ju. Hai, peue tapeugah malom, trok bang iek ngon ék ka mulia, peue tapeugah lom. Peue taneuk peugah lom. Darah Nabi, darah-darah mulia. Darah Nabi mulia. Hai. Bak saboh watèe Nabi geutanyoe teungku geubeukam. Ibu tahu beukam? Neukalon bak media sosial beukam. Jameun beukam nyan teungku ureueng-ureueng awai geubeukam. Cara beukam nyan awai meunoe cara geubeukam. Geujak sidroe ureueng geuyue éh, geuyue crup. Geucok keureutah, geucok aneuk batèe, geubalot-balot aneuk keureutah nyan, siap meunoe geubalot nyan, geukam lagèe nyoe. Nah, aneuk batèe inoe, geucok teungku geupeuduek ateueh rueng atawa geucok bak péng, geuikat péng, péng ting jameun, siap geupeuduek ateueh bak rueng. Nah, geuatô-atô geutot teuk, geucok kèh geutot. Geutot geupeuduek bak rueng, alèh nyan geucok glah, bum, geukhôb. Rupanya ka maté apui, meuseudot teuk, itarek lé asap, mirah hitam badan. Geucok jarôm geucôb, iteubiet darah. Nyan ban darah geutarek, iseudot darah nyan. Nyan ban beukam. Keupeue geubeukam? Supaya bèk keunong darah tinggi. Ureueng nyang seuring sakét ulèe geubeukam bak ulèe, jameun geupeuteubiet darah, itam iteubiet darah nyan, ya kan? Ha. Jadi rupanya untuk peuteubiet darah. Ureueng nyang na di gampông tanyoe jameun nyoe, awai gampông nyoe, yoh gohlom teuingat droeneuh dan watèe nyan gohlom teuingat lôn, na teuingat neuh. Ureueng nyang na lam gampông nyoe jameun, gampông nyoe paya, dum nyoe paya mandum teungku hinoe blang paya. Sampai geutanyoe lam, mantong tajak keunan lam Rabo. Lam Rabo memang lam uteuen that lam paya. Na bak Rabo sampai geuboh nan lam Rabo, ya. Na lhèe peue-peue lam lom keunan. Ka, rupanya jameun hana keunong darah tinggi, karena ureueng gampông nyoe jameun hana lom geukeureuja peugawai neugri. Gohlom geukeureuja bak kantô, gohlom geumeukat bak keudè. Buet geujak u blang. Watèe geujak u blang teungku, di blang nyan ikab lé pacat. Kôb jai pacat. Pacat nyan hana teutu'oh meupeugöt, pih teuwoe lam lungkiek aneuk aki, ka ikab lé pacat, ka rô darah, bak boh beutéh rô darah. Sehingga watèe geujak u blang geusôk lah sipatu pacok. Watèe geusôk sipatu pacok, bèk ikab bak aki, tapi teunyata trok u rumoh ban rhot pacat lam geuti ikab. Sehingga geujak singoh geujaga lom, geusôk sipatu pacok, geupakèk bajèe, beukeutat bacut geutiek, bèk ikab lé lam geutiek, ban geusut siluweue, paih bak binéh nyan ikab. Artinya paih bak binéh pusat. Droeneuh ho teuingat? Aneuëk hana saban teuingat dua teuh. Nyang keujeuet ulama nyoe mantong na khilafiah, meutanyong sabe keudroe-droe teuh hampah nyang taseumiki. Ilôn ka lôn peugah bak binéh pusat, droeneuh ka ho laén teuingat. Ka? Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Ubé-bé raya lintah jameun teugeujak lam paya, ikab lé lintah. Rupanya lintah pacat ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Sabe-sabe tiep uroe geujak u blang sabe ipiep darah, rat na keunong darah tinggi cit darah rendah geuh nyan. Geujaga pacat, geujaga lintah bèk ikab, geuwoe u rumoh ikab lé jamok. Geutajai jamok. Geupeugöt keuleumbu, geubloe keuleumbu, geutot ubak jamok, bèk ikab lé jamok. Rupanya geuéh bak kaso, ikab lé pijét. Pokok jih kab-kab lah. Maka hana keunong darah tinggi, darah cit rendah sabe han sép darah. Tapi teunyata ureueng gampông nyoe uroe nyoe teungku kareuna ka kaya, pacat hantom ikab, lintah hantom ikab, jamok hantom ikab, pijét hantom ikab, geupajoh mangat-mangat, malah kadang gobnyan cit seuréng geukab gob. Meukeunong teuk darah tinggi. Watèe keunong darah tinggi, akhirnya sampai stroke. Nyan neukalon. Rupanya ureueng awai, maka uroe nyoe teungku sampai trok di Medan nyan. Meunyoe neujak u Medan na terapi lintah. Atau neu bak media sosial terapi lintah. Jadi terapi lintah teungku ijak meusti tanyoe lheueh tasuet bajèe, icok jarôm, icop bak rueng tanyoe, ngon ka iteubiet darah. Icok lintah ipeukab teungku. Ipiep lé lintah nyan, ipeuduek lintah trok meulimong boh, nam boh. Ladôm na nyang bak muka, ladôm bak ulée. Watée ka troe ipiep lé lintah, rhot lintah nyan. Tatanyong bak ureuëng nyang peukab nyan, "Berapa?" "300.000, Pak." 300.000 ikab lé lintah. Jameun tanyoe di gampông tanyoe lheueh ikab lé lintah, bup rhot lintah tatanyong, "Berapa bayar?" Iseuôt lé lintah, "Gratis, Bang, besok balik lagi." Ya kan? Nyan. Maka Nabi geubeukam. Jadi bak saboh watée, Nabi lheueh neubeukam neucok darah Nabi neupasoe lam kaca, dak basa tanyoe lam plôk lagée nyoe lah. Geuhôi sahabat sidroe, "Keunoe jak lé." "Ada apa ya Rasul?" "Hai, nyoe pat kacok darah nyoe kasöm siat. Kasöm darah nyoe bék na ureuëng kalon." Geukheun lé Nabi, "Bék na ureuëng nyang kalon." "Siap ya Rasulullah." Geucok ju darah Nabi lé ureuëng nyan meugeuba plueng teuk. Geuba plueng geujak söm, watée geuneuk söm tinggai geuh, meunyoe kusöm hinoe geu-eu likot, na ureuëng kalon kadang. Pat cit tasöm han pat, geusöm lé idéh. Rupanya hék geusöm-söm sabe tinggai geuh na ureuëng kalon. Teungoh geumat-mat darah Nabi tinggai geuh. Nabi peureunah neukheun, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi. Jumlah seudeukah. Pike peue kayu treun lom idong that ya kunyan sagai. Peugah nyoe lé pengumuman teukadang dua. Jumlah seudeukah droeneuh mandum malam nyoe 5.105.500 rupiah. Nyoe nyang 500 nyoe teupo péng. Nyoe meupikiran cit nyoe. Nyoe peue péng manusia, peue kon nyoe. Kadang na makhluk laén nyoe. Masa 500 rupiah, ék lagot péng 500 daerah. Nyoe peue péng aneuk miet, peue ata ma aneuk miet. Oh, meulah pokok jih dinan. Ka, oh ka, ka trok ceurita, reuloh ceurita-ceurita gob gara-gara péng 500. 500 nyoe cit anjeuk keubuet, oh. Gara-gara jih reuloh dakwah nyoe. Ka, hai, Nabi peureunah neukheun, neukheun lé Nabi, hai, soe mantong darah lôn, kheun Nabi, meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Rupanya ureuëng nyan na darah Nabi bak jaroe geuh. Tinggai geuh. Nabi peureunah neupeugah, bila darah lôn, kheun Nabi, meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Nyoe darah Nabi bak jaroe lôn. Meunyoe darah nyoe lôn jieb lé lôn, teuntée darah nyoe meujampu, darah Nabi nyoe akan meujampu ngon darah lôn. Meunyoe darah lôn ka meujampu ngon darah Nabi, lôn han ipajoh lé apui nuraka. Geucok darah Nabi, plak geujieb. Meunyoe hana teupeugah ceurita nyan, han teumeung jai. Rupanya lheueh geujieb. Watée lheueh geujieb darah Nabi, geucok plôk-plôk geuboh, geugisa lom bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusöm?" "Ka, ya Rasul." "Aman?" "Aman, ya Rasul." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." Geukheun lé Nabi, "Man kiban neupeugét?" "Lôn jieb, ya Rasul." "Keupeue tajieb?" "Teuingat lôn, ya Rasul, neupeugah lé droeneuh, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Meunyoe meunan darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn. Kiban teuma lôn, ya Rasul?" "Hai peue kiban lagée teupeugah nyan ju. Mulai saát nyoe, detik nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nura." Neueu trok bak darah Nabi mulia. Nyang keujeuet droeneuh watée neuwoe eunteuk bék salah-salah jieb, bék kaya nak jieb darah lakoe neuh. Lakoe droeneuh cit ban lheueh keunong sabu-sabu neujieb, ipereksa polisi mandum bék neulot lam peunjara. Beugét-gét. Nya meunan. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, jadi Nabi tanyoe mandum mulia. Silop Nabi, trok bak silop mulia. Nyoe bék uteuen lôn peugah, habéh nyoe dak boh. Silop Nabi mulia. Nabi Musa bak saboh watée neutamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Nan teumpat mi Palestina? Hana? Palestina lewat Blang Bintang nan bék ôk. Wé uneun, bék wé ui. Pokok jih neuék ju jalan tol nyan teumbôh Sigli. Rupanya Nabi Musa bak saboh watée teungku neutamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée Nabi Musa neutamong lam masjid, neubeuet gaki, neuneuk tamong lam masjid, bak gaki Nabi Musa na silop. Silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa!" Sebab Nabi Musa, Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa bisa berbicara langsung dengan Allah. Keu dalil bak tameurunoe bak iktikeuet imong plôk. Bak dali, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Dalil ki, ubit dalil kidam. Hai, kaca aqua bacorong. Dalil ka, nyang beutôi-beutôi. Nyum sot-sot awak dayah sot. Dalil kidam. Wah, mudah berdua. Beungop kupiah, dah beutôi. Ka hék ka beuet, wa kallamallahu Musa, dalil kidam ni ka. Ka. Rupanya Nabi Musa peugah haba ngon Allah, tapi hana deuh kalon Allah. Beda ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad langsung kalon Allah. Jadi, meunyoe tabôh bandingan teungku, saban lagée HP jameun ngon HP lawét nyoe. HP jameun, HP ten-ten, kon deuh su sagai han deuh ureuëng. Watée tapeugah haba tring, telepon lé gob tacok dah duek bak punyueng. Jaroe tunyok-tunyok siblah. Oh, kajak aju, nyam nyoe kajak dak nan. Oh, bék keunan. Kawét keudeh. Pane dih kalon. Nyang deuh kon su sagai. Tapi lawét nyoe kana video call. Ya, siap deuh jih, deuh tanyoe. Ya, na jeuet tanyong-tanyong lagi ngapain. Iso lé aneuk inong, lagi bobo. Oh. Abang lagi ngapain? Lagi tuh. Bukai lé bék panyang ranan. Trok bak tuh ék peugah bak gob. Aneuk agam jipeugah bak aneuk inong, "Jangan lupa makan, nanti sakit." Meuthon teuingat. Meuthon teuingat, jangan lupa makan. Tapi rumoh na nyang tukang cari makan, meusigoe tan teuingat teuh. Ayah geutanyoe tukang bi bu keu geutanyoe. Nyan hana teuingat teuh, tapi nyang teuingat keu ureuëng tanyoe, "Sudah makan?" Tantang cit péng jih jok jak peubloe bu tanyoe. Udah bobok. Watée tanyoe sudah bobok, meuploh thon teuingat, gatat akai bang nyan. Sudah bobok, nyang bloe teumpat, ayah teuh meuteuingat that. Alah hai pungo hai. Bukai lé, tapi kon hinoe keujadian, jiôh di meutateupat that. Ka, puta deungon lôn peugah. Nabi Musa, watée geuneuk tamong lam masjid, Allah neukheun, "Musa, buka sandalmu, bék peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata." Suet silop, meubruh geusuet silop Nabi Musa. Han geubi peutamong silop lam, nyang keujeuet hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Keucuali dua boh masjid nyang na lôn kalon ureuëng peutamong silop lam masjid. Tok dua boh masjid. Masjid teuh teungku, Masjidil Haram ngon Masjid Nabawi di Madinah. Jadi lam Masjidil Haram teungku, peulisi-peulisi nyan ipakek sipatu teungku. Nyang dong bak binéh Ka'bah, nyang meunoe jih na taloe bak binéh Ka'bah, imumat peulisi bak taloe Ka'bah nyan. Sab isawak keunoe bak nyoe, teungku lagée ureuëng pakek sabuk lam moto meunoe idong peulisi. Nyan watée ieu tanyoe ka meucupet-cupet, itulak lé peulisi nyan. Ya, nyan peulisi nyang dong bak binéh Ka'bah nyan ipakek sipatu teungku. Sipatu au peulisi nyang jaga teungku imum di bak masjid Ka'bah nyang bak teungoh ikeue Ka'bah nyang seumayang meunoe idong peulisi nyan ipakek sipatu teungku. Tapi sipatu peulisi nyan sipatu gleh teungku. Sipatu barô teungku. Sipatu nyan hana jak gilho ék leumo. Sabab di Arab nyan ék unta hana meusiseue. Bak jalan nyan di Meukah nyan teungku, toko-toko ban beungoh irah mandum teungku, isabon teungku. Nyan lantai toko keudè nyang ikeue nyan bak teras, ipakek sabon irah mandum, nyan dub gleh di Arab. Jadi hana ék leumo. Beda ngon daerah geutanyoe. Teutamong bak pageue meuseujid, ék leumo inan itoh, ék kaméng inan lam meuseujid, ék manok pih na, i sampéng meuseujid cit ék ureuëng dum. Nya, maka sipatu tanyoe hanjeuet peutamong lam meuseujid. Maka hana ureuëng peutamong silop lam meuseujid. Teukeudi geutanyoe tajak u Arab, nyan watée bak pintoe meuseujid ibagi plastik. Watée ibagi plastik, Teungku, tacok silop tanyoe tapasoe lam plastik, tapeutamong lam meuseujid. Tapeuduek i sampéng taseumayang, tapi silop gleh, Teungku. Nya meunan. Tapi untuk sôk nyan hanya polisi-polisi nyang na sôk lôn kalon. Maka Nabi Musa, "Buka sendalmu." Geusut silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Tapi beda that ngon Nabi tanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj neuék u, peue bu u laôt kah? Ijih meunyoe hanjeuet ka seuôt, ka preh gob seuôt. Nabi Muhammad geu Isra Mi'raj geuék u laôt. Meukai sambong ju. Geuék u langét. Lôn tanyong bak droeneuh, soe mulia bumoe nyoe ngon langét? Mulia langét. Maka Nabi sampai neu Isra dan Mi'raj. Pakon mulia langét, Teungku? Ubena najis mandum di bumoe nyoe, tapi tidak ada di langit. Mulai najis mutawasitah, mukhafafah, mughalladhah, mandum najis inoe bumoe. Najis ringan, najis beurat, najis dumpeue najis inoe bumoe. Tapi tidak ada di langét. Ubena maksiet mandum di bumoe. Hana i langét. Meusi lam gampông nyoe mantong lôn keumeung peugah, puta maksiet nyang hana, maksiet rayeuk, bék lôn peugah nyang ubit. Maksiet rayeuk mantong puta nyang hana lam gampông nyoe. Maksiet dosa paleng rayeuk, tinggai seumayang. Lam gampông nyoe na ureuëng tinggai seumayang peue hana? Na, meunyoe meunan na dosa rayeuk lam gampông nyoe. Tinggai puasa dosa rayeuk, lam gampông nyoe na ureuëng hana geupuasa peue hana? Na, na ureuëng tinggai puasa dosa rayeuk, berarti na lam gampông nyoe. Tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, ureuëng gampông nyoe na nyang hana jak beuet peue hana, na peue hana? Na, ramé ureuëng hana jak beuet gara-gara bak jak sikula dayah bak binéh rumoh hantom geutem jak. Dosa rayeuk. Ayah geujak jok aneuëk sagai u dayah droe geutan geujak lalée geumeukat-meukat keudroe. Dosa rayeuk. Hana tabeuet. Dosa rayeuk. Ali nyan ci neueu lom, nyoe ka taatô mandum na, Teungku. Hana jak u haji, dosa rayeuk. Hana jak u haji. Adapun ureuëng gampông nyoe cit ka mampu-mampu geujak u haji, tapi hana geujak lom, hana geudaftar haji. Seudangkan tadaftar haji uroe nyoe 20 juta 500. 20 juta 500 iteubiet nomor porsi, tapreh trok 15 thon jak u haji. Tapi na ureuëng lam gampông nyoe 20 juta nyan han ék geumita péng untuk jak u haji, adapun i rumoh Honda lhée boh Nmax na. Peue ikheun F, peue tai kheun VZR, hana kuteupeu nan Honda nyang raya nyan. Na i rumoh. Moto Innova na i rumoh, Fortuner na i rumoh. Pageue rumoh relip, Teungku. Geurelip pageue rumoh 300 juta, 400 juta. Lôn tanyong bak droeneuh mi eu. Jak u haji wajéb peue sunat? Wajéb. Bloe moto wajéb peue sunat? Ci jaweueb. Pane meukusunat hana roh. Na tanyong bloe moto wajéb peue sunat? Sunat. Peue sunat-sunat ma keuh? Ternyata i rumoh na moto meudua boh nyang hana rot meukusunat pih. Relip rumoh, pasang keramik rumoh, kôb meuhai-meuhai, kama manoe mantong ploh juta ayuk. Pakai nyang na teubiet isu uem lom. Tapi pakon daftar haji hana bagoe nyan. Nyan geuéh i rumoh, dosa han patéh tanyong bak abi keulayi, tanyong bak abon. Bék neupike mangat that udeb. Toko geulimong boh pintoe inan di Ulée Karéng, tapi gobnyan hana geudaftar haji. Ci neukalon watée musém haji, neukalon bak TV peuleumah Teungku di Jawa. Di Jawa cukup susah mita péng, tapi ci neukalon sat Satpol PP, meunyoe basa tanyoe alah di Jawa hana, meunyoe basa Jawa, security. Naik haji teuh musim haji, pak satpam ék haji. Alèh nyan na nyang ipeugah tukang pemulung, tukang mita-mita broh, jak u haji di Jawa. Sampai trok nyang viral, tukang bubur naik haji peugah keu filem. Nya kan? Tukang bubur naik ha? Tukang meukak kulak jak u haji di Jawa, di Aceh. Nyang po dealer Honda naik jak u haji, hôi neuk jak mai. Awak showroom moto cukup jai meukat-meukat moto beukas di Banda Aceh. Sare keudè daerah Jalan Batoh nyan mandum moto, tapi hana ijak u haji. Hôi ba péng ci neuteumike, kan hana trok meusikhan moto pih. Teuh tajak tanyong padum yum nyoe moto Reborn nyoe, ipeugah bak tanyoe, nyan 300 juta nangku. Saboh moto 300 juta, sedangkan jak u haji cit 30 juta sagai. 30 juta ngon 300 juta neu, hai, padahai kon saboh moto lam showroom jih, peunoh moto, tapi hana ijak u tanoh su, nyan bak iéh malam dosa. Nyan, cukup yo teuh. Rupanya i gampông tanyoe na ureuëng kaya hana jak u haji, dosa rayeuk cit. Ka lom, ci neueu lom. Nyoe lakée meuáh, di gampông tanyoe nyoe, lam gampông tanyoe nyoe, nyoe teuh lôn tunyok meunoe kon lam dayah, artinya lam gampông nyoe, na ureuëng meuzina peue hana? Hana jeuet seuôt. Uroe nyoe tanyoe zina, nyoe lakée meuáh, bahasa tanyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe zina. Padahal makna zina melakukan hubungan badan tanpa ikatan nikah. Ka nyoe. Meusi hana tameunikah, zina. Di saát ka lheueh tameunikah, tapeubuet nyan saban lagée peubuet bunoe, artinya melakukan hubungan badan. Hana geuboh nan lé zina, pucit geuboh nan meusetuboh bahasa Aceh. Atau bahasanya meujunub. Padahai mantong dalam nyang konteks nyang sama. Tapi di saát tapeubuet nyan kon ikatan nikah, maka geuboh nan zina. Ka, uroe nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe meunoe. Na rumoh saboh gampông, lam gampông tanyoe nyoe, na rumoh saboh, rumoh kosong. 3 buleuen ka hana ureuëng duek. Rupanya bak simalam hu lampu redup, lampu patai keureumang-reumang. Hu lampu reumang-reumang na su ureuëng lam rumoh geureudak-geureuduk. Mupakat aneuëk miet muda jak geurebek ngon ureuëng tuha, teunyata di dalam rumoh nyan na sidroe aneuëk muda ngon sidroe aneuëk gadis nyang bukan suami istri, berarti mereka berzina, nyan nyang na deuh zina. Atau meunoe lom, na moto saboh idong bak binéh jalan, moto nyan ka itôb kaca-kaca, rupanya meusén moto ka maté, tapi moto meugok-gok. Berarti meusén Isuzu, meusén Toyota maté, nyang udeb di dalam adalah meusén Dongfeng. Sehingga hasil penggerebekan itu juga zina, tacok tajok bak WH, icok idrop iba jok bak polisi, zina. Nyan kan zina kan? Berarti nyan model deuh zina. Ci neueu teuk mono na deuh zina bak tanyoe. Sidroe ayah, sidroe ureuëng ineuk meukawen. Watée ineuk meukawen na linto, na dara barô, na agam, na inong. Ka, meunyoe meunan syarat jih lom dudoe beuna wali. Wali nyoe kan beubék pasék. Bék pasék wali, wali beuadil. Wali nyang peubuet desya rayeuk, geupeubuet desya ubeuet mantong beukeukalan bisa jadi pasék, apalagi desya rayeuk. Wali hana geuseumayang, jeuet keu wali? Ha, hana geupuasa, jeuet keu wali? Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali? Meunyoe meunan tinggai beuet desya, wali meugeubeuet tan, jeuet keu wali? Ha, bék an keu wali nanggroe, meukeu wali aneuk miet jipakée. Ka, tapi teunyata gobnyan tinggai seumayang cukôp le, tinggai puasa cukôp le, gobnyan kaya hana geujak u haji, tapi beurani geupeukawen aneuk geudong gobnyan keu wali. Berarti wali nyoe sah peue han? Ha, meunyoe han sah wali, geupeukawen aneuk geuh sah? Ha, tapi teunyata geupeukawen cit aneuk geuh, gobnyan hana geutaubat, geupeukawen aneuk, artinya hana sah wali, hana sah nikah. Di saát hana sah nikah aneuk geuh, peue taboh nan? Zina, ya, nyoe nyang le tuwoe ureuëng. Maka takirém undangan bak gob, neujak bak rumoh lôn, hari pernikahan aneuk lôn, lôn peukawen aneuk lôn tanggai pulen. Sebenarnya nyang beutôi tulésan bukan pernikahan, peue cit, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak aneuk lôn keuneuk peuzina lusa. Nyan nyang beutôi bahasa droe. Teuma hana hanjeuet takheun ata nyan. Tapi nyang beutôi bahasa droe, bék tuwoe neujak beuh, neu-eu pesta lôn keuneuk peuzina aneuk miet seumeu udeb. I rumoh tanyoe mi meuzina teuk, lapan boh ka tapeukawen, lapan droe meuzina lam rumoh tanyoe. Di ateueh spring bed, di ateueh alga, tapakée AC meuzina, bék ikab lé jamok taeun budok nyan dua. Na gasa bahasa lôn. Meunyoe gasa ukeue bék neuundang keulé, lôn pih hana reuncana jak lé nyoe. Nyan, i meuzina, meu aneuk cucoe meuzina i rumoh, maka reuzeuki tanyoe kot geubri lé Allah. Pakon hana beureukat reuzeuki tanyoe? Hék tamita reuzeuki. Aneuk di meuzina i rumoh dum. Kok jai meuzina. Yah itan seumayang, yah itan jak beuet, yah itan puasa, yah itan boh jakeuet, yah itan jak wajib. Masya Allah, na'udzubillah. Mutaloe meuzina aneuk teuh. Na'udzubillah. Maka hadirin yang berbahagia, na lam gampông tanyoe cukup jai lagée nyoe. Maka geupeugah lé Nabi, han peunoh, han kiamat donya nyoe, sigohlom donya nyoe peunoh ngon aneuk zina. Aneuk-aneuk zina nyoe akan rayeuk jeuet keu peumimpin dari peurtama rumoh tangga sampai trok jeuet keu peumimpin nanggroe. Maka donya uroe nyoe lagée nyoe keujadian. Ki neukalon nyoe ngon covid-covid nyoe cukup aneh keujadian. Lam meuseujid iceue ipalang garéh, jangan hai bi toto, beujaoh. Harus jaga jarak, beujaga jarak bak meuseujid. Bak meuseujid jaga jarak. Tapi watée tajak bak binéh panté, mari kita dekatkan jarak. Bék jarak-jarak that, beumeusapat-sapat. Bak panté hana peuraturan nyan, bak kafe hana peuraturan nyan. Meusi malam nyoe ipeugah hanjeuet tanyoe duek rapat-rapat, malam nyoe jeuet neuseutôt lôn di Banda Aceh nyoe Teungku. Man bék lôn peugah gampông, neuseutôt lôn teuk lôn jak peuleumah droeneuh poh 3 malam mantong ureuëng meutamong lagée nyoe lam keudée Teungku. Lôn na padum malam ka i Banda Aceh nyoe. Cukup jai ureuëng. Poh 2.30 mantong aneuk dara mi meutuwah, aneuk dara meusapat-sapat ngon aneuk agam iduek lam keudée kupi. Bék tanyong pat bak lôn, han jilôn peugah inoe teuk idrop kée. Nyoe ka palak aku bak dayah kée-kée yue peugah ba. Keu masalah lôn abi enteuk kulakée meu'ah dua aku. Nyoe ngku. Tapi bak dakwah, lôn peureunah poh 11 malam ipeutreun dakwah lôn, hanjeuet dakwah panyang that alasan covid. Dakwah covid, tapi pat laén hana covid. Neu uroe nyoe, nyang mulai dakwah hai bi-bi hanjeuet alasan covid-covid. Molot hanjeuet lé, na gampông nyang hana khauri molot, hai bi khauri molot covid. Tapi peue laén jeuet. Nyan, soe tukang peugah peuraturan nyan, nyoe keu model ma ngon yah wali hana paih jameun. Ilôn hana kupeugah soe. Ha, tapi nyan peuraturan-peuraturan lahé, peuraturan lagée nyan. Maka masya Allah, naudzubillah. Maka seunang that geutanyoe Banda Aceh malam nyoe mantong jeuet tapeugah acara dakwah lagée nyoe rupa. Sineuk jeuem poh padum ka malam nyoe. Ka poh 12 mantong jeuet dakwah. Pat laén poh 11, 10.30 ka payah treun. Ilôn pernah di Langsa Teungku poh 11 payah treun dakwah. Nya meunan hanjeuet, itelepon ju kurang kring, itelepon geuchik, hentikan dakwah, payah piôh dakwah. Nya alasan covid. Padum droe ureuëng nyang ka maté wak covid. Nyoe malam nyoe, nyoe dubnoe ramé neuwoe enteuk ci 3 minggu kemudian neutelepon lôn, Teungku 17 droe maté wab droeneuh dakwah. Ci neutelepon. Na maté kon ngon wab dakwah, maté pot moto nyan kon urusan lôn. Nya kan? Ya. Maka nyoe hanjeuet tapeugah brat, hanjeuet tapeugah. Ci neukalon koruptor-koruptor dubna jai di Indonesia, penzina-penzina dubna le, artis yang melakukan zina macam dum, artis pornografi nyan macam dum. Tapi Habib Rizieq baroesa geuwoe Arab, plak geuwoe dengan alasan ka nyan. Membuat kerumunan, idrop Habib Rizieq. Habib Rizieq idrop, ureuëng laén han idrop. Ya, nyoe brat kupeugah, ka keu kée teuma ngon Habib Rizieq. Nya, idrop neukhém urusan teuma. Di Jakarta Habib Rizieq, di Aceh Abdul Wahid. Mapa urusan? Ka? Meunyoe meunan hadirin yang dimuliakan Allah, tapuwoe keu ceurita bunoe, meunyoe meunan di donya nyoe leungkap maksiet. Hinoe lam gampông nyoe peue lom nyang hana, agen sabu-sabu, insya Allah meunyoe tapareksa, adak kon agen ureuëng piep na. Tapareksa ganja lam gampông nyoe mungken na cit. Meunyoe tapareksa agen chip, cit umpung nyoe kadang. Meunyoe meunan ubena maksiet na lam bumoe nyoe, di bumoe nyoe, tapi tidak ada di langit. Maka langit lebih mulia. Na tom neudeungoe droeneuh peugah lé polisi meunoe, "Capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin, dia bawa lari sabu-sabu 500 kilo dia bawa, tapi lolos dia naik ke langit." Nah, hana, meunyoe meunan langét hana maksiet. Maka ureuëng nyang maksiet tidak bisa tembus ke kafé, kafé nyan, kafé-kafé nyan Teungku, Amerika macam dunia, nyan ka jameun kon iseumike u langét ineuk ék Teungku. U langét ineuk ék, tapi mereka hanya bisa sampai ke bulan. Maka na astronot-astronot nyan sampai 'oh buleuen sagai, tidak bisa menembus langit. Pakon tidak bisa menembus langit? Cit ka geujanji lé Allah Taala, ureuëng-ureuëng maksiet tidak bisa menembus langit. Maka soe nyang bisa tembus langit? Orang yang mulia. Kalau di dunia manusia, kalau di langit ada malaikat la ya'sunallah. Malaikat tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Siapa manusia yang bisa tembus langit? Nabi Muhammad tujoh lapéh langét. Maka watée geuék u langét, Nabi meureumpok Nabi Adam di langét. Meureumpok Nabi Isa, meureumpok Nabi Yusuf. Bak langét keupeuet meureumpok Nabi Idris, meureumpok Nabi Musa dan Nabi Harun, juga meureumpok Nabi Allah Ibrahim. Mereka tidak pernah maksiat kepada Allah, maka mereka tempatnya di langit. Nyang peureulée lôn keumeuk peugah, Nabi Muhammad watée geuék u langét ngon silop. Ngon silop geuék u langét. Jadi ngon silop ju Teungku geuék. Padahai langét tempat yang sangat muli. Nabi Musa lam meuseujid payah suet silop. Tapi Nabi Muhammad ék u langét ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, keunam, sampailah Nabi kepada langit yang ketujuh. Di langit yang ketujuh na yang namanya satu tempat bernama Aras. Aras itu ada di langit. Dan di Aras itu ada loh, ada kalam, ada kursi. Alheuh nyan bak di Aras nyan juga ada pohon kayu yang besarnya melebihi dunia ini. Trok meuploh reutôh goe leubeh rayeuk, namanya Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa, geupeugah lam Quran. Di sampingnya ada syurga Jannatul, berarti syurga juga tempat yang mulia. Watée Nabi trok bak Aras nyan, karena Aras satu tempat yang mulia, di sana dijaga ketat oleh malaikat muqarrabun. Malaikat-malaikat nyang toe ngon Allah. Di saat Nabi tanyoe watée trok bak Aras, Nabi tanyoe muphom Aras itu tempat yang mulia, maka Nabi geusuet silop. Geusuet ju keudroe geuh Nabi, hana payah yue geusuet. Sab teungoh geusuet silop, Allah geukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Leubeh mulia ata yub tapak gaki gata ngon Aras nyan. Leubeh mulia sendalmu ketimbang Aras. Laulaka, laulaka lamma khalaqtu asya. Dak meukan karena gata Muhammad, sapeue han kupeugét, meu-Aras tan. Meunyoe meunan sok silop, gilho Aras ngon silop gata, bloh Aras nyan ngon silop gata. Maka Nabi ateueh Aras ngon silop geuék. Nyan dub mulia silop Nabi Muhammad. Nyan Allah geupeumulia silop Nabi. Tapi na ureuëng peugah, "Hanjeuet peugét khauri Maulud." Sebenarnya payah tatamah khauri saboh teuk. Peue khauri? Khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Trok bak silop payah tapeugét taperingati, tapi trok bak uroe Maulud Nabi bid'ah, dalalah, finnar, kaya lét ma geujak lé. Bék trok keunan bangai. Droeneuh uroe nyoe hai mi meutuwah, keu contoh bék bak ureuëng-ureuëng barô nyang peugah-peugah model nyan jih keu contoh. Neu-eu contoh nyoe pat bak dayah nyoe geukhauri Maulud, nyoe ikutan droeneuh. Pat dayah Beuladeh tanyoe, hideh geukhauri Maulud. Abu Lhèe Titi geukhauri Maulud, Abu Lamno khauri Maulud, Abuya Muda Wali geukhauri Maulud. Ubena dayah-dayah di Aceh mandum khauri Maulud. Pakon ban trok nyan apa nyan ka hanjeuet Maulud, ka neucok geuh nyan lam ie neupeuleueh. Tanyoe di Banda Aceh nyoe kuah nyang paleng terkenal di Banda Aceh peue kuah? Kuah beulangong. Kuah beulangong nyan ata geutagu lé ureuëng tuha jameun cit ka masakan. Ban neujak bak saboh rumoh geubeuet kuah beulangong. Tugaih geutanyoe uroe nyoe nyan ka lheueh geuseumike lé ureuëng awai. Peue nyang harôh taboh, kunyét, bawang, campli, halia dan sebagainya ka lheueh geulawok lé ureuëng awai. Tugaih tanyoe teungku tacok, taboh, tapajoh. Ék neupajoh, neupajoh. Ha ék neupajoh, bék neujak protes gob tagun. Bék watée trok keunan tanyong na neuboh bawang, na neuboh campli, na neuboh lada. Ék neuuet, neuuet. Ha ék neuuet, neujak lét ma neuh. Ata Maka ka lheueh geulawok lé ureuëng awai. Mulod, abu-abu nyoe Teungku, abon tanyoe meuploh thon lam dayah. Tanyong padum thon lam dayah, 40 thon, 50 thon lam dayah, 30 thon. Abi tanyoe rata dayah, dari dayah inoe ho geuplueng keudeh u Lamno. I Lamno geugisa lom, ho geujak, ho geugisa lom keunoe. Dari hinoe ho geujak u Kawai 16. Rata bak dayah meuneuen. Masa idroeneuh neujak seutôt apa siribée teungoh nyang peugah hanjeuet mulod? Walaupun hadih ikheun cit hadih palsu jih duman. Ineuk peugabuk tanyoe. Trok bak Abu, Abu Mudi Samalanga salah bak jih, soe cit beutôi ma jih. Yah jih beutôi, kajak lét ma keujak lé. Nyoe ka panéh ku. Ini kan haba bak dayah malam nyoe, teuh nyoe dakwah nyoe ka i gampông teuh dakwah, tapi malam nyoe lalan dayah panéh ku. Sakét até tu. Ya, meunan. Jadi bèk trok keunan bangai ci neukalon. Nyoe maka lôn peugah sejarah nyoe, hana lôn peugah cerita lahé Nabi. Trok bak silop Nabi geupeumulia lé Allah. Maka na tom neueu silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na HP, buka Google, tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Hana Teungku, hana HP, ku hanjeuet ilôn ka tuha ku Teungku, tapi hawa ku neueu. Meunyoe neueu gamba mantong kiban potongan silop Nabi Muhammad, nyan bak ulèe ureueng agam neukalon nyang na sôk tupi putéh, apalagi nyang meutuléh Sirul Mubtadin, i watèe hijô, di ateueh nyoe na gamba meunoe. Meusti gamba jih meunyoe tapeudong meunoe lagèe pintoe geureubang meuseujid meunan, tincu meunoe sa hinoe bak ulèe inoe, i ateueh nyoe, ateueh topi ci neueu gamba. Nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Pakon ipeuduek bak ulèe ureueng? Karena aras itu makna aras tempat yang tinggi. Pada manusia yang tinggi kepala, ra'sun, ra'sun aras. Aras itu adalah tempat yang tinggi pada manusia, ulèe. Nyang ulèe nyoe maka tapeuduek bak topi, walaupun tanyoe na ulèe laén, tapi di miyueb. Hai ulèe teuôt lagèe abang bunoe. Maka hana tapeuduek bak ulèe teuôt, tapeudueklah ulèe nyang paleng manyang, aras itu tempat yang tinggi, maka peuduek bak ulèe nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe, apapun yang ada pada beliau, trok bak ie mata Nabi, ie babah Nabi, ie ru'oh Nabi, semuanya mulia, maka wajar that geutanyoe malam nyoe tapeumulia uroe lahé Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah, tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 5 minit waktu Indonesia bagian lam ateueh. Tring, telepon lé gob tacok dah duek bak punyueng. Jaroe tunyok-tunyok siblah. Oh, kajak aju nyam nyoe kajak nan. Oh, bèk keunan. Kawét keudeh. Pané di kalon. Nyang deuh kon su sagai. Tapi lawét nyoe kana video call. Ya, siap deuh jih, deuh tanyoe. Ya, meunan jeuet tanyong-tanyong lagi ngapain. Isoe lé aneuk inong, lagi bobo. Oh. Abang lagi ngapain? Lagi tuh. Bukai lebek panyang ranan. Trok bak tuh peugah bak gob. Aneuk agam jipeugah bak aneuk inong, "Jangan lupa makan, nanti sakit." Meuthon teuingat. Meuthon teuingat, jangan lupa makan. Tapi rumoh na nyang tukang cari makan, meusigoe tan teuingat teuh. Ayah geutanyoe tukang bi bu keu geutanyoe. Nyan hana teuingat teuh, tapi nyang teuingat keu ureueng tanyoe, "Sudah makan?" Tantang cit péng jih jok jak peubloe bu tanyoe. "Udah bobok." Watèe tanyoe sudah bobok, meuploh thon teuingat, gatat akai bang nyan. Sudah bobok, nyang bloe teumpat ayah teuh meuteuingat that. Alah hai pungo hai. Nyang bak Masjidil Haram, lah saban lagèe 100.000 rakaat meuseujid laén. Saboh rakaat. Saboh rakaat lagèe 100.000 rakaat meuseujid nyang laén. Man saboh rakaat. Pane peue seumayang man saboh rakaat, ka witir sagai. Ya kan? Paleng ubit nyoe tajak u haji nyan keu dua rakaat seumayang. Hai sunat tahiyatul masjid dua rakaat, ka lagèe 200.000 rakaat. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagèe 1.000 rakaat meuseujid laén. Meunyoe dua rakaat, ka 2.000 rakaat. Meunyoe roh 10 goe seumayang 20 rakaat, dubna pahala. Taseumayang bak Masjidil Haram 30 rakaat, dubna pahala. Nyan meunyoe dubna laju tajak-jak umrah keudroe teuh tawoe lé keunoe nungku dak kurung-kurung sunat bacut ka jeuet. Kaya lé ureueng hana seumayang duha, ka pike keu kèe-kèe kana tai nikah ju ka seumayang keudroe. Ya, beuna Teungku. Ya, nyan konsep beu-o ibadat. Nah, nyan meunyoe tanyoe beu-o ibadat, beudôh jak u Tanoh Suci. Oh, beu-o Teungku ibadat inoe gampông, supaya ngat mangat teuwoe bak Allah kiban. Na cara lom bak lôn. Manök beuleueng. Neumanök beuleueng. Ha, ék lé, hai Teungku meutuah nyoe jép mai-mai piton. Beuna aneuk miet jupaleueng ubeuet meu-10 boh aneuk miet. Watèe na aneuk miet 10 boh, tajok ju bak dayah. Cara jih bèk meusapat. Cara neujok bèk meusapat, neusipreuk aneuk miet lagèe ureueng sipreuk bijèh. Neujok ju bak dayah inoe bak Walid saboh, keudeh u Kuala Leugeue, u Leugeue bak almarhum keunan bak Ayah Leugeue saboh, lheueh nyan keunan ju neusiseue ju keunan, keunan Walubu keunan saboh, keudeh bak Abu Paya Pasi saboh, bak Abu Lhok Nibong saboh, bak Abu Kuta Krueng, lheueh nyan bak Usama Langa, lheueh nyan blang-blang teuh 10 boh dayah, ka beureh. 10 boh dayah. Watèe meuninggai geutanyoe Teungku, sab meuninggai. Nyan bak 10 boh dayah nyan, sidroe ulama ka trok meunyoe aneuk jijeuet keu dewan guru. Aneuk tanyoe ka jeuet keu dewan guru, inan bak Abu Paya Pasi Teungku, teuntèe Abu Paya Pasi geujak. Geujak Abu Paya Pasi, geujak seumayang, geujak nyan dari mungkok mantong tu. Tapi meunyoe hana aneuk teuh keunan bak dayah nyan nyang reutak-reutak tanyoe meuninggai, tak soe trok. Atau ma Abu Nawas nyang jak peulom Abu Paya Pasi. Abu Bakar gampông tuwoe jak. Abu Bakar beulade pak, teumatang dai tak. Pane ya jak keunoe. Nyan kala. Tapi paleng kureueng meunyoe lagèe nyan 10 boh dayah roh geujak ulama. Ada nyan meudoa keu geutanyoe 10 boh dayah meudoa Teungku. Inoe meudoa, i Kuala Leugeue meudoa, i bak Abu Kuta Krueng mandum meudoa, aneuk tanyoe na 10 boh dayah. Oh, kok mantap lagu tanyoe lam kubu. Ka keu meunyoe na jaringan wifi, di main Facebook tenang nyaman. Awet-wet tila keudroe dalam kubu. 10 boh dayah meudoa. Pat takue men. Ya, kan? Ha, meunan cit cara nyan teknik. Goe keujeuet manök beujimot. Beujimot nyang ka hai lé neurae ju, nyang hana bak ma nyan tamah ma laén, bukan. Ureueng agam nyan tapeugah nyan seumangat geuh. Meunyoe meunan nyan keulebihan malam nisfu Syakban ku, rayeuk that pahala umat Muhammad geupeugah lé Allah Taala. Eunteuk meunyoe hana malam nisfu Syakban, ci neukalon geupeugah lom, eunteuk keunong Ramadhan. Nyan Ramadhan pih luar biasa pahala. Lam Ramadhan nyan kareuna rayeuk pahala, na nyang geupeurayeuk lom lé Tuhan. Geupeugah Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Leubeh gét daripada 1000 buleuen. Nyan, di malam nyan, ka meurayeuk lom pahala nyan. Aneuk nyan meunyoe kon lagèe nyan, geupeugah cara laén lé Tuhan. Meusti lagèe seumayang. Seumayang 70 rakaat seumayang sunat. Ék sanggob taseumayang? Ék sanggob 70 rakaat? Pat takue. Reutak tanyoe 20 rakaat seumayang tarawèh mantong pih talum soe imum. Meunyoe imum hana jeulaih-jeulaih model dong hayun jaroe lé usalli, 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 lagèe keunoe grob bak tutoe peureula. Barang hayun usalli, usalli, Allah, Allah. That trép tamong ni, ka lagèe awak tulak moto mu lé. Akbar. Fatihah model meuhayun, alhamdulillahirabbil alamin. Nyan abéh Fatihah, abéh seumayang, tanieng. Tanieng lé nyang muda, Teungku Imum, padum seumayang tarawèh malam nyoe Teungku Imum? Song Teungku Imum, ya barakan 20. Tu'on muda beulade, neuweuek Teungku Imum, ha abéh. Singoh cocok roh taseumbong lom. Nyang model nyan, soe mubuet nyang 20 rakaat beu, kecuali model meunoe bagi Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyan ka eu teuh ureueng karu likot, mantap, mantap, bereh. Ada tai hai tu di tikungan hana dupai kau. Nyan kheun, tanyong lam kawan, pane teungku lé. Oh, lé blang bladeh, lé bladeh blang. Ya, kan? Meunyoe meunan 20 rakaat meukarat, peulom 70 rakaat. Ah, hana soe peubuet 70 rakaat. Meunyoe meunan brat bak peubuet 70 rakaat, Allah geubalek cara, geupeugah cara laén di Tuhan, hana payah seumayang, na pahala. Nyan nyang cukôp mantap. Hana payah seumayang sunat, tapi na meureumpok pahala dum 70 rakaat. Meunoe peugah Tuhan tu. Na ureueng beumaté syahid meureumpok pahala syahid. Beumuprang barô meureumpok pahala syahid. Tapi watée geupeugah lé Tuhan geubalek, meureumpok pahala syahid hana payah muprang. Ya, cukup mantap. Ureuëng nyang jak bak beuet bak dayah, maté bak dayah, meureumpok pahala syahid, maka hana payah tijik beudé nyoe. Igob ka hék irok beudé nyoe, gui plueng pula-pula pingkul, habéh lam krong ilangu, pum meujimbak, kon syahid, syahid. Teududoe ka kobong ujong. Tanyoe bak dayah inoe deungon teungeut-teungeut jaga duek inoe, plak maté, pasti syahid. Syahid, kana pahala syahid. Man tanyoe hana syahid donya sagai, syahid akhirat. Seumanoe peugah pham seumayang, tapi geutanyoe meureumpok pahala syahid. Ureuëng nyang peue? Mudah. Teungoh tajak-jak, bum, meurubah bak kayèe, meuginton, maté teuh. Meureumpok pahala syahid. Maté teugopoh-gopoh, lham lam ié bak amita raseuki hai lheueh blum karam, meureumpok pahala syahid. Maté tutong, meureumpok pahala syahid. Ureuëng inong bak meulahirkan, plak, meulahirkan, plak, maté, meureumpok pahala syahid. Hana payah muprang, erat nan jak buet sabe. Insya Allah syahid. Teng prang lagèe bupa. Rusia beu Ukraina lawan bèk Rusia gampang lawan ngon Po Musa. Keumah. Hai meureumpok pahala syahid. Ya, nah, muphom jih beu lawan droe atau bèk lawan gob, meunan. Kaya. Meunyoe meunan kiban cara geubi pahala 70 rakaat hana taseumayang. Sigiloe kitab Sirus Salikin. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, jak bak teumpat beuet, troh keunan hana ba kitab, geupeugah lam kitab nyan. Hana mè buku, hana kitab, hana buku, hana tuléh, duek keudroe. Hai meunyoe ka duek mantong, tatamah basa tanyoe sipeue kon deungoe bujong. Duek deungoe lom inan, meureumpok dum pahala seumayang 70 rakaat seumayang, umat Muhammad, hayeue buet doa. Nyan duek bak beuet, deungoe bak beuet, meureumpok pahala dum nyan. Maka mudah that. Keujeuet teuh na beuet tajak aju teungku, ba aju kitab. Han jeuet keu teungku, han jeuet cit ka, meunyoe jeuet cit ka geutanyoe seumeubeuet. Ah, ma bah han jeuet keu taba kitab nyoe, ba aju kitab meunan. Hana kutu'oh baca hai teungku basa Arab, Jawoe, Jawoe han jeuet. Neumè aju kitab, peue tabeuet kitab. Sabila, Sirus Salikin, ba aju keunan trok keunan pura-pura tanyong bèk kobong that tanyong bak teungku, teungku, lumboi padum teungku. Yo, teungku 75, nilok ju siap neumat pham ju bak teungoh hom leubeh 200 baju. Itée lé ngai sampéng pat, limong neuk jaroe tunyok nyang keunan ka eu keudroe. Tujoh lé. Ma ék na pahala teungku, pahala ba kitab kana droeneuh. Oh, pahala mat kitab kana droeneuh. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim. Ya, watèe troh singoh di akhirat geugunci babah, wa tukallimuna aidihim, peugah haba jaroe teungku. Jiseuôt jaroe, geutanyong bak jaroe, hai jaroe, geutanyong lé malaikat, masa lam donya ho kapakai, ka jiseuôt jaroe, kumat kitab, ka glah. Geutanyong bak mata, hai mata, ho ka eu lam donya, ku eu kitab. Keuman keu masalah jeuet, oh nyan ka urusan kèe, urusan ibu. Ah, pokok jih ka lheueh ka eu, ka glah mata. Lam mata han ilôp lé apui nuraka, jaroe han ilôp lé apui nuraka. Geutanyong péng ho kaba, kubloe kitab tu ka beureh. Lah masalah ku nyang udeb nyoe meunan, meunan. Ata ka masalah ka jeuet. Ya meunan. Siap ka ju meunan, ju sa pura-pura teu teu jenguk dia keunan. Ho peulem teu depan tai. Habéh nyan datang dawa. Oh han jeuet ku hai teungku péng tu hana ngon kubloe kitab. Neumè buku neutuléh. Alah, teungku meutuah tu mulai ban jeuet teungku jameun masa Jepang, masa Belanda. Teungku ka dua teuteup-teuteup keureta apui gampông usai keudeh widi kuton idi ku kita lam guna nyang buet bak lélé keureta apui. Sikula na kujak beuet tan ikei teungku. Ah, han jeuet neutumuléh bèk neumè kitab, bèk neumè buku, bujit neumè bantai. Jak aju mè bantai. Suat culok bantai lam napit, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." Tugom jaroe Teungku, cok. Teungku hana jak, jak beuet, Teungku, walét, jak beuet, walét. Ma bantai-bantai ka alah hék dah, ureueng nyoe walét, lôn goe di blang, meunoe uroe meugudum-gudum tu, beukah ulèe buya, walét. Bukok brat keuneuk teungeut lakèe meu'ah, kadang teungeut-teungeut lôn éh, enteuk walét, walét peumeu'ah, walét gèt bak sagoe adu. Adu ju bak sagoe keudroe teuh. Walét geuseumeubeuet, tengok taseumuplah. Ingat nyan lé ôn kitab, tengok lé ôn bapeue ka beureh. Bak sagoe keudroe teuh. Arab putôh tamèh balèe. Tinto, tinto, to, selendé. Tu ureueng Meulade nyang tak sampai putôh ramé-ramé meulata. Buka. Ya, ni mudah umat Muhammad. Rupanya tajak bak beuet mantong cukup rayeuk pahala. Maka bak nyang rayeuk pahala, hina.